sih. Bawipa thangṭhat ṭhan tuan hau sih. Hallelujah Bawipa Jesuh na min kan in thangṭhat kan i lawm. Na min thiang thangṭha ko seh. Oh hallelujah kan nunnak uktu. Oh Bawipa kan zeizong te lam a kan hruaitu Jesuh na min kan in thangṭhat. Kum thong ni le kum 25 na chuah ni cam tuah. O Bawipa dam le lawm tein kan phan. Nangmah thangṭhat khawh dingah na biakinn thiang ah Bawipa lam na kan hruai na min kan in thangṭhat kan i lawm. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Bawipa kan in thangṭhatnak. O Bawipa, Bawipa nangmah kan in biaknak kan caan kan program kan zeizong vialte. O Bawipa na kut cuang kan in chanh. Lam kan hruai kan umpi kan telpi ko. Hika zawn ah Bawipa, hika zawn kan chuah tikah taksa lungthin thlarau damnak he lawmhnak he hnangamnak he Bawipa kan chuah i cuticun Bawipa atuni lawngah si loin atuni thawk in a tang rih laimi kan nunnak tiang zongah Bawipa nangmah he naih tein daihnak lawmhnak hnangamnak he Bawipa a khatmi kan si khawhnak tiangin Bawipa, Bawipa kan umpi, Bawipa bia kan ruah, kan la kan telpi ko Jesuh Khrih nangmah kan in sawm. Jesuh Khrih nangmah kan in sawm. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen, amen. Atu hi kan phan ka cio si lai i pakhat le pakhat zong hman kha damdam kan i tlai kho men man rih hna lai lo caah khan Christmas lawmnak hla kan sa hna lai i Kan dihlak in pakhat le pakhat damdam tlaihnak caan kan vun hmang ta hna lai. Merry Christmas tiin pakhat le pakhat thluachuahnak i peknak caan kan vun hmang ta hna lai. Merry Christmas. Sing, sing it. Khamtu a chuak cang, Isa a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah, tiang mi thangṭhat cio u. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah, tiang mi thangṭhat cio u. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Kan i ngei hringhran mi Merry Christmas. Kan i ngei hringhran mi Merry Christmas. Kan i ngei hringhran mi Merry Christmas. Lunglawm tein kan phan cang. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah, teinak min thangṭhat cio u. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah, teinak min thangṭhat cio u. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Kan i ngei hringhran ni Merry Christmas. Kan i ngei hringhran ni Merry Christmas. Kan i ngei hringhran ni Merry Christmas. Lunglawm tein kan phan cang. Amen, amen, amen. Hla kan vun sak ṭhan hlan ah Bible pakhat in ka vun rel ta lai. Luka dal hnih caang 14nak kha. A sak Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Hallelujah! Hallelujah! Pathian lungtho thanuam tein ka vun thangṭhat rih hna lai. A dai le a thianghlim zan vanmi hla sak thawng a thang a sang bik van ah Pathian thangṭhat siseh. A dawmi lennak hi vawlei ah remnak teinak leng cang seh. Prophet chimchung bia atu a tling cang. Kan hruai ko Van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ca zunmi Hnemtu Jesuh umnak ah chantu Jesuh chuahnak ah saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. A thlum bik thla December, a thlumtertu Jesuh Khrih kan hmangṭi i kan tlanṭi lai kan ti ah chungkhar ah milu kan tling ti lo kan va veinak hmun kip ah Christmas lawmhnak le teinak nan cung tlung seh. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ca zunmi Hnemtu Jesuh umnak ah chantu Jesuh chuahnak ah saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Nupa zun ngei in kan ṭap, dawtmi zun ngei in kan hram. Bethlehem ni cio dawt e aw kan hnem law. Mitthli caan ah lawmhnak chiti le phunzang caan ah pangpar ṭhi. Thongtlami hna zong nih luatnak an hmu cang. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ca zunmi Hnemtu Jesuh umnak ah chantu Jesuh chuahnak ah saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le mi Hnemtu Jesuh umnak ah chantu Jesuh chuahnak ah saluatnak darkhing a tumtu Bawi Jesuh. Vawlei lawmh tuah Bawipa a ṭum. Vawlei lawmh tuah Bawipa vawlei bawi a si lai. Vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte rem cio tuah u. Vanrang tawi hna phuah u. Vanrang tawi hna phuah u. Vanrang, vanrang tawi hna phuah u. Vawlei lawmh tuah Jesuh a um. Vawlei lawmh tuah Jesuh Mi vialte hla sa u. Mi vialte hla sa u. Lei le rili fingtlang vialte au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan, au ṭhan cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai. Sifah sualnak a lo dih lai. Lingchut a um lai lo. Vawlei cung hmun khuaza ram kip thluachuah pek a tum. Thluachuah pek a tum. Thluachuah, thluachuah pek a tum. Dinnak phun ṭha velngeihnak in. Dinnak phun ṭha velngeihnak in. Vawlei a um ti cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vialte vialte a hngalhter. Vawlei lawm tuah Jesuh a um. Vawlei lawm tuah Jesuh a um. Mi vialte hla sa u. Lei le rili fingtlang vialte au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan, au ṭhan cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai. Sifah sualnak a lo dih lai. Nihcun a um lai lo. Vawlei cung hmun khuaza ram ti Thluachuah pe ka a tu, thluachuah pe ka a tu, thluachuah, thluachuah pe ka a tu. Dinnak phun ṭha vel ngeinak in. Dinnak phun ṭha vel ngeinak in. Vawlei a um ti cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vialte, mi vialte a Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak. Vawlei cung mi vialte ca na ra. Mi vialte ca na ra. Na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak in man kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha Vancungmi nih lawmhnak hla kha an nih an sa. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an nih Na chuahnak kong kha an Na chim lio ah. chuahnak kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh na kalnak in hrinnak kha na hmu. Vawlei ah toidornak na in. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha. Cengia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei. Cengia nih khua an ngei, vate nih bu an Tupi ngei. chung thinghmui hming tangah. Thinghmui hming tangah. Sisehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah. Sisehlaw Pathian fa vawlei na Ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah. Muko tum thawng he a rung ṭum lai. Thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah. Jesuh aw nih keimah kha Ka pawngah um tuah a ti lai. Ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah uknak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun Vancungmi nih lawmhnak hla kha annih an sa. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an Na chuahnak kong kha an chim lio ah. Kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmuh. Nautatnak in hrinnak Vawlei ah toidornak na Vawlei ah toidornak na i. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei. Khua an ngei, vate nih bu an ngei. Tupi chung thinghuai nih bor tangah. Sisehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah. Pathian fa vawlei na um Ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun kha. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah. Jesuh nih teinak in a rung Muko tum thawng he a rung ṭum lai. Muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah. Keimah kha a ka Ka pawngah um tuah a ti Ka lai. pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Amen. Caan vialte chairman sinah kan pek ṭhan lai. Keimah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah. Hey, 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 re, re, te, re, te, re, te, re, te, te, re, re, te, re, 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 re. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hey, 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 te, re, re, te, re, te, te, re, re, te, re, re, te, re, re, te, re. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Che, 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 che. Oh, amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ram thiam bik, ram thiam bik, ram thiam bik. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ral teinak, ral teinak, Jericho, Jericho, ral teinak. Hallelujah. Hey, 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 hey. Hallelujah. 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 Jericho, Jericho, Jericho. Ral teinak, ral teinak. Hallelujah. Ram thiam bik, ram thiam bik. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Kan dawtu kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Maw Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hei vawlei kan nunnak Bawipa kan vawlei ram hi Bawipa mitthli ban Bawipa ukmi ram a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na rat cang caah Bawipa kan i lawm Bawipa na min thangṭhat ko seh. A kan uktu Bawi na si lai Bawipa fimchimtu na si lai. Thawngmi Pathian zungzal hmunmi Pa daihnak Bawi ti na si lai kan i lawm Bawipa na min thangṭhat ko seh. Na ram ah Bawipa kan phakpi law hnangam te kan um pe ko. Kan nunnak le kan chan kan zeizong vialte na kut a chan in kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang lawmnak in thla kan cang ka Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Jesuh nih than thluachuah nan pe ko hna seh. Hallelujah. Merry Christmas lawmnak daihnak cu nan cungah um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Zeidang kan chim hlan ah nihin 2025 kan Bawipa Jesuh Khrih a ra chuahnak a kan lawmpitu chung chungkhar Khrihfabu a rak kan lawmpitu a rak kan chuahpimi mi hmaithar tete tampi kan i hmu hna i pakhatnak ah khuami siseh chungkhar selaw sinah seh lenglei in Christmas lawmhnak a rak lawmpimi nan zapi te kan i lawm. Rak kan diat piak ta tu zaangfahnak tein nan zapi tein lenglei in a rak kan lawmpimi Christmas Hallelujah kan i lawm taktak Bawipa nih than thluachuahnak pe ko hna seh. Kan i lawm taktak kan i lawm taktak. Nihin Merry Christmas, Merry Christmas Jesuh Khrih a chuah ni lawmnak aa hmu bal lomi, aa tom bal lomi, aa theih bal lomi a kan theihtertu kan Bawipa Jesuh Khrih si nihin chuahnak. Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a ra chuah hi a sawsawh si lo. Cawraw einak Bethlehem notak bikmi misual mi nangmah le keimah lam a thei ti lomi, thla cam ti lomi, pumnak a thei ti lomi, a vakvaimi, sifak santlai lo, deinak, remnak he i komh ding in nihin Bethlehem cawraw einak kong ah a ra chuakmi si. Hallelujah! Jesuh min thangṭhat ko seh. A kan theihter tu kan Bawipa Jesuh Khrist si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Ka lawm taktak, ka lawm taktak. Tuchun cantlaitu sinah seh, praise worship kan sakmi siseh, thawngṭha chimtu siseh, khuan tumtu siseh, music tumtu siseh, piano tumtu siseh, solo kan sapiaktu si hna seh, an aw zai vialte Bawipa nih hman chih ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Khakha Bawipa nih a duhmi si. Bawipa nih a duhmi cu amah lawmter hrim ka duhmi si. Hallelujah. Nihin a ra chuahnak hi amah lawmter hi a duhmi si. Hallelujah. Hallelujah. Amah thei kha a duhmi si. Sumi ko seh. A lawm taktak. Ta kan chan chuak ka vun lut thluahmah ko lai. Thlacamnak ka vun nei ti lai lo. Press worship kan hruaimi thlacamnak kha kan rin lai. Kan bulletin te kha aa thlenmi tete um ca khan ka hin salai zong khan rak kan ṭhu pio law. Ka hin solo tholom ko solo kha tholom chutlan le solo kha len chin sung kan timi kha ka kha dam lo caah khan kan len sui hnem par nih a kan sak piak te lai. Cun zapi ca thlacam kha Reverend Thawng Lian Sang kan timi kha anmah an family an dam lo ruangah state dang ah sekhan an kal caah khan kha a kan telpi kho lo caah khan ka hin kan pa Reverend Cio Hlei nih a ram hman ṭhan te lai. Cun ka hin Tirawl ca thlacam kha Reverend Cio Hlei kan timi kha amah si ṭhan loin ka hin kan pa kan pu a simi Pu Kham Bawi nih khan thlacamnak tirawl ca khan thlacamnak kan nei piak te lai timi kha theihter hna kan duhmi si. Asi ahcun Pathian bia chungah ka lut ko lai i Baibal rel ta lai i Nihin kan nihin kan kan i ngaih ngaingaimi Christmas kan phan kho te hnga maw 2025 kan kan lungchun tein kan i ruah lio zongah ka hin Pu Peng Hu le an nu Sisi le chungkha family an nu le pa le nih tukum 2025 Christmas cu kanmah nih kan i tuahpiak hna lai. Khrihfabu member dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak kan i hrawmṭi hna lai a kan ti. Nihin ni tiang zong tlamtling tein a kan phanter kan Bawipa Jesuh Khrih mi thangṭhat si ko seh. Ka lawm taktak, ka lawm taktak. Hmailei zong ah Bawipa nih an um kalnak ah Bawipa nih lamhruai chin ko hna seh timi kha vun chim ka duh. Cun tu chun kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni ah Baibal kai thimmi hmun thum in ka vun rel lai i cun ka hin nan hmuh ko tar te hi a ṭha taktak nawl ngei thluachuah nawl ngei thluachuah cu zeidah a si timi te kha ka hin vun rel ta ka duh. Korin kua khatnak a hme na pasarih in pariat kar te kha ka vun rel lai. Ka chimmi fimnak cu Pathian biathli fimnak minung hngalh lomi vawlei serhlan hrimhrim in Pathian nih kan sunparnak ding ca i a ra timhmi fimnak tu kha a si. Hi vawlei uktuk hna nih hin cu fimnak cu ra hngal an ra hngal lo. Ra hngal hna selaw cu sunparnak bawi kha vailam ah an rak khenh hnga lo. Hallelujah! Hallelujah! A bia Pathian nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Cun pakhat ka vun rel rih lai. Johan Johan pakhat pahra in 12 tiang kha ka rel lai. Cu caan ahcun bia cu vawlei ah hin a ra um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a rak hngal lo. A rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi cia cia nih khan an rak cohlan duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an ra zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Hallelujah! Hallelujah! Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahmi hi keimah ca dah aa fianmi nih cun a Pathian fa sinak kha a pek hna ee ti. Hallelujah! Hallelujah! Cun ka hin Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawlei cu miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai. A aw na theihmi kha na tuah ahcun na tuah ahcun vawlei cung pumpi ah an chiah hna lai. Hallelujah! James pakhat 22 A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nangmah le nanmah kha. i hlen hlah. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u. Hallelujah. Hallelujah. A bia a tuahmi cu thluachuahnak a pek hna lai. Hallelujah. Ni kan Bawipa Jesuh Khrih a bia theih i zuam hna usih law nihin ah nangmah le keimah chungah bia a chim cang maw? Tha tein ruat hna usih. A bia kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pipiak ko seh. A si ahcun kan bulletin ning chungah kan lut lai i tucu thawngthanhnak le lawmhnak bia chimnak le lasawm peknak le amah le chang chan tein a ra lai i zapi thlacam tu ah khan keimah ka vun dir ṭhan te lai timi kha chim ka duh. Keimah ka vun dir ti lai lo. Nihin ni tuzanlei caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih chuah caan a rak kan lawmhpitu nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan chungkhar nan pupak cio cungah kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak nan chungkhar pupak cio ah tlung ko seh timi khan lawmh bia vun chim ka duh. Tuzan lei ah rak chuak khomi Khrihfabu lawng si loin lenglei chungkhat khuakhat cingla rualchan vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha CUPC Khrihfabu min in vun chim hmasat kan duh. Cun hika hin Christmas a kan tuahpiaktu family nan cungah kan i lawm taktak. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan kawlhawl, nan tuahṭuan, nan umkalnak ah lam in hruai ko hna seh timi kha vun chim ka duhmi si. I pumh dih in thawngthanh ah kan lut ko hna lai. Pumh dih in kan fale nih ṭuan ṭuanvo an kan lakpiak lai i laksawng thlennak te kha um lai i mah te kha pumh dih in laksawng thlennak te kha kan ngei te hna lai timi kha vun chim ka duh. Cun eidin a dih tikah khan kan fale kan naule kha ahohmanh ṭinta lo tein hall ṭhutdan cabuai fim te kha kan tang ta te hna lai timi kha vun chim ka duhmi si. I kan i lawm taktak i kannih Khrihfabu hi ma tlawmte kan si natein nihin ni ah hin biakinn khat ṭhup in Khrihfabu kan biakinn cu kan i hmuh tik hna hin kan i lawm taktak. Na kan pumpi tikah hin kannih cu UPC ah kan i pumh ahcun mah cu si te lai timi khi cun nan ruah cia lawng te si ko lai i caan chung lomi ruah lopi zong khan kan dir ko lai i thla zong kan sa te ko lai, thla zong kan cam te ko lai. Ruah zia na kan thiam te lai timi kha vun chim ka duh fawn. I atu hi kan kal thluahmah ko lai i Christmas a kan tuahpiaktu hna cungah kan lawmhnak te kha Khrihfabu min in langhternak kan duh caah khan Christmas tuah a kan tuahpiaktu Pu Peng Hu te chungkhar te kha zaangfahnak te ka chungah hin laksawng hmete hlam ding in kan in sawm hna. Pu Peng Hu le an nu te kha kan in sawm hna. Cun laksawng petu dingah kan church chairman le an nu kan sawm chih hna lai. Zapei bek bu in laksawng petu hlam cu sawm tuah hna usih. Kan church chairman le an nu cung te han rak kai tuah u. Phundang ngaingai laksawng pek hi kan senior pastor te hna an um ko na te khan a zei si hmanh ah kan church pa nih pe ko tuah hna seh, an nuva bak in pe ko tuah hna seh kan ti caah khan ka rak auh hna si i phundang tein ka lung chungah khan rian a ṭuan ngaingai i sunglawi ngaingai in ka thei. Ka theih cu caah cun kan church chairman kan church chairman sim ah hi atu hi Trump nih Trump nih a kan hruai lai. Amah lawng a kan hruai lo, an nu zong nih a kan hruai chih caah khan Bawipa nih lam a hruai hna i atu a ra laimi 2026 27 zong kha anmah nih an kan hruai lai caah khan Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Laksawng pe dingin kan kan sawm hna lai. Kan i lawm taktak si. Anih hi cu dan ka tat rih tuah hna lai. Um rih ko hna seh. I a anih hi Pathian kan churchman pa hi Pathian a duh taktak mi si. I a luan cimi caan zong ah damlonak fakpi a ngei na tein thlacamnak bak in ka dam lai a ti i a dam taktak mi si. Pathian aa bochan. Cu lawng si loin a fale zong hi Pathian nih thlua a chuah hna i rian ṭha ṭhan tlai an zapi tein dingfel tein ummi an si. I hi hna chung hi 2026 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah can tuak a kan donpiaktu cu an si caah kan pe bengh tuah hna usih. Kan i lawm Bawipa nih chuah in pe hna seh. Bawipa nih chuah in pe hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Hihi kum vui kum thong hnih le kum kum ruk kan Bawipa Jesuh Khrih chuah caan Christmas lunglawm tein anmah chungkhar nih kan tonpiak lai caah Bawipa nih kum khat chung lamhruai hna sehlaw an i timhtuahnak an ruahnak vialte zong khuanak le rian vialte zong ah Bawipa nih umpi ko hna seh timi in ka bia ka donghter. Rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah! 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 Nihin ah hin Bawipa nih a kan dawtnak hi amah lila nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Amen. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran nihin ah hin lawmhnak bia tampi kan pale nih an chim cang i keimah cu ka chim ti lai lo. Nihin ah hin hmu lomi tampi kan hmuh lonak sau ngaingaimi kan Khrihfabu vialte siseh sahlawh ruahchan vialte kan hmuh caah hin kan i lawm tuk hringhran. Keimah pumpak hrimhrim kaa lawm tuk timi kha chim loin ka um kho lo. Ka hin keimah nih cun ka sia si sa ca lian zong kan vun hmuh tikah hin ka thinlung hi a thar ṭhan caah hin Bawipa dawtnak kha ka thinlung ah a ra ṭhan tikah hin Bawipa kha sunparnak ka pek ṭhan. Hallelujah. A fapa zong Bawipa nih damnak thluachuahnak pe chin ko seh. Hallelujah. A hmasa bik ah khan kanmah nu le zong nihin ah hin thawngthan lak awk kha a ṭha hrimhrim lo caah khan thawngthannak lei te kha chikkhat te ka vun lut ṭhan lai i kan hnuzar lei ah khan ka vun thanh cang na tein a philhmi zong kan um sual lai tiah vun thanh ṭhan ka duhmi a si. Thaizing in hin kan Khrihfabu kan tuah tawnmi kumthar kar Christmas le kumthar kar ah rawl ul thlacamnak kha tuah ṭhan ding kan si cang caah khan thaizing nazi pahra nazi pahra AM ah khan kan thawk cang lai. Mah vialte kan caah chung kan tuah chung zong ah khan Bawipa nih damnak a kan pek i kan Khrihfabu vialte ṭhawnnak a kan pek i damnak a kan pek khawhnak ding ca zong ah khan thawngtham pah in thlacam zong kha ka vun cah chih. Cun zarhpini zing tiang kha a si lai i zarhpini zing kha devotion in khan a dih lai. Sanpio te hna a herhmi tete kan tuah ahcun nazi pahra ah khan di kha di khawh kha kan i zuam lai timi zong kha vun chim ka duh ṭhanmi a si. Mah ka ah khan a herhmi tete, ken a herhmi tete kha kan nu le vialte siseh aa tel khomi paohpaoh kha bo lo tein khan philh lo tein khan i ken cio ding in khan kan i sawm ṭhan hna. Ti a herhmi le khi cu kanmah PLD le in khan kan tuah te lai i Khrihfabu vialte lungtho thanuam tein thlacamnak ah khan tel khawh ding in khan kan sawm ṭhan hna kan sawm ṭhan ko hna timi zong kha vun chim chap ka duh i kan herhmi tete ka philhmi zong kha tampi um lai i Viber tu kha vun ka zohpiak lengmang u law timi te zong kha vun than ṭhan ka duh. Kan philhmi kha tampi um ko lai tiah ruahchannak ka ruah zong kha ka ruah ṭhan fawn. Cun nihin ah hin kanmah cu Christmas tuahtu ah khan lawmhnak tampi chim ti loin kan pale nih an chimmi cungah khan kan i rin ko lai i an saduhthahnak le an i ruahchannak le Khrihfabu caah a kan duhpiakmi vialte cu Bawipa nih a thar in thluachuah a kan pe ko seh. Cucaah cun kanmah nu le tu cu kan i lawmhnak tu in khan kan langhter ve lai i tukum cu kan laksawng hi kan thlen i ngan taktakmi a si. A chung ummi zong hi a ngan ko lai i nihin ah hin kan pa le kan nu le nih kan i lawmhnak hi ngan deuh in khan langhter kan duh ko timi kha a chung ummi cu a hmemi zong kha a hmemi te zong kha a si kho men ko, a nganmi zong kha a si kho men ko. Sihmanhsehlaw nihin cu a bawm ngan taktak in kan tuah timi kha vun chim ka duh. A kan pekpiaktu ding ah khan kan president nu le kan treasurer nu nih khan rang fate in nanmah nih khan pek ding in khan kan sawm ko hna. A kan cohlan piaktu ding ah khan Pu Peng Hu le Siama Sisi kha Bawi Jesuh Khrih min in laksawng hlam ding in kan in sawm hna. A kan pekpiaktu, a kan cohlantu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan tuahmi kha Bawipa sunparnak caah tu ah si hram ko seh tiah ka bia ka donghter. Hmasabik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan sentu kan biakmi kan Pathian Jesuh min thiang thangṭhat si ko seh. Kanmah men lo lei zong in caan tawi tein kan van lak ve lai i hika hin Christmas a kan dawn piaktu Pu Peng Hu te nupa kha zaangfahnak tein a cunglei ah laksawng cohlang ding in nan rak kan kai piak nak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hika hin kan secretary nih kha laksawng petu ding ah kan rak sawm. Amen deng te kan i lawm tuk tiah lung kan lunglawmhnak langhternak te kha si ko caah khan a hmet zong a ngan zong ah lunglawm tein kan cohlan piak ṭheo te zumhnak kan nei. Laksawng latu dingah Pu Peng Hu le Siamah Sisi kha kan in sawm hna Bawi Khrih min in. Tuzing caan ah caan ṭha caan sunglawi a kan pe i damnak a kan petu kan Pathian Jesuh min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! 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 A kan khamtu, a kan tlanhtu, kan ca i Bethlehem khuate cawrawl einak kuang a rak chuakmi Jesuh Khrih sinin a rak chuakmi hnangam daihnak Khrihfabu le tuchun ni caan ah amah thangṭhat ding a rami hna a chuah camtu a kan donpiaktu chungkhar nan dihlak cung cio ah Christmas hnangam daihnak lawmhnak nan dihlak cungah thar in tlung ko seh. Tuzing cu lawmhnak ni a si ko nain khatlei ahcun ka ngaih hna a chia pah. Ka tha zong tho, a lawmh zong ka van i lawm pah le hla kan sak hlan te ah tlawmpal tein thlacam ca ka van duhmi cu tuzing cu kan hong tho le tuante zong in khan kan phan kho lo, tuante phanh ding zong kha kan rak i tim tak nain ka fanu hi ai ṭhang kho bak lo. Ni dang ahcun nazi pasarih, pasarih le cheu ahcun amah te hi ai hliklau taktak mi si natein Zeitluk i kan ṭhangh len zongah ai ṭhang kho lo. Kan ṭhangh chih, rawl kan tuh le a ei ko nain ai chim peng, a uai hin uai. A nute nih khan tak kholh tuah usih ti le a tak ai kholh zongah a cawl kho lo. A mit ai chimh chih peng te khan um. A thil kan thlen zongah ai ṭhang kho lo. Kan rat i biakinn chung kan phan tiang khan ai thleng, ai ṭhang kho bak lo. Kan chawnh le a kan chawnh fawn, a mit a au kho lo tacun um peng le minung sinak lei han cun ka tha chia tuk. Pumh hna kha i pum lo deng deng phun khin thinlung cu ka nei nain zeiti si zongah Bawipa sinah biakinn ah kan panh phot lai i a pinlei cu Bawipa nawl si ko seh. A ṭhat le a ṭhat lo tu cu minung lei kan cawlcangh hmasatnak in Bawipa sin tu panh ko si tiin khan ka hin kan rak phan i atu cu a ṭhang cu a van i ṭhang ko nain a zoi tuk tikah zaangfahnak tein zapi thlacam tik zongah khan a zawfakmi si loin a dammi a si khawhnak ding ah khan amah hi Bawipa thangṭhat kha a duh taktakmi a si ve tikah nizan zong hla kan sak lio a rak kai kha bantuk kha si ko nain tuzing bangin a umtu ai thlen tikah khan ka lung a ṭha lo tuk le mah ca khan nan dihlak in thlacam kha nan ka bawmhnak lai kha Jesuh Khrih min khan kan van in sawm hna. Caan sau deuh ka van lak caah khan nan ka ngaihthiamnak lai kan van sawm hna. Aw cu lawng si loin ka van peh ṭhan ko la zaangfahnak tein ka ngaithiam u law. Khua lei ah khan ka ṭapa le ka unu a fa. Atu lio cu kanmah kan khua lei ah hin atu lio ah hin tihri timi bantuk kha kanmah nih hin cun kan tem bal lo nain hlan deuh hrawnghrang rak um bal mi si le mah zawtnak deuh kha atu lio ah cun Mizoram ah khin a tam ngai le ka ṭapa zong takhan a zaw le Atu hi zarh khat zarh hnih dengmang si cang nain a dam kho bal lo. Sizung zong ah um ko nain a dam kho lo. Christmas ti zong chungtling ti zong in an hmang kho ve lo ti khan a si tikah khan a ra laimi kum thar ahcun chungkhar tling tein dam tein an hman khawh ve nak ding ah khan thlacam kha nan ka bawmh chih lai timi kha zaangfah kan van in nawl hna. Kan dihlak tein lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jerusalem lungrual maw sunpar do sang chuah chuah takin. Leinun cawng in Bethlehem lungrawn khua le maw. Cawrun panin nauta chia hrinfa bang nihin a chuak an ti. Eden par ah uai cia aa chor ṭhan e an ti. Kan tlan ṭi e kan lam ṭi lai vanpang par dawh khun cu. Zun ngaih nem rang buan lu khu zong hong sang u si. Van le vawlei ral a cang cia remnak van bawi fa sung khun cu. Mikip nunnak lawmhnak par he hung kan leng law. Hi zung a liam sempi unau nihin cu e mitthlam an cuang. Chungkhar dingin Bethlehem par kan tlan lio kha. Ṭhenkhat cu e ram lian tlawng in lennak hmun le hma dan ruangah. Bawai cang hna ni sunglawi ah kan tling ti lo. Kan tlangṭi kan lawngṭi lai vanpang par dawh phun cu. Zun ngai hnem rang puan lu khu zong hong cang usih. Van le vawlei ral a cam cia remnak van bawi fa sung phun cu. Mikip nun ah lawmhnak par he hong kan leng law. Cungvan a chuak te rel arfi mifim pathum hna hruaitu. Hallelujah. Tuang dang a leng sempi u le nau dawt mi hna. Bethlehem lungrawn khua le maw mangbawi semnak caw in la e. Kan hruai ṭhan law thlarau mit in hmu kho dingin. Amen. Kan tlanṭi kan lawmṭi lai vanpang par dawh phun cu. Zun ngai hnem rang puan lu khu zong hong cang usih. Van le vawlei ral a cang cia remnak van bawi fa sung phun cu. Mikip nun ah lawmhnak par he hong kan leng law. Vanmi an za cung chin van ah Pathian thangṭhat in um ko seh. A dawtmi hna lei ah remnak leng seh law. Lai lungrawn khuazung kip ah dawtnak le remnak leng cang seh. Mangbawi Jesuh pekmi dawtnak par cang tu cun kan tlanṭi kan lawmṭi lai vanpang par dawh phun cu. Zun ngaih hnem rang puan lu khu zong hong cang usih. Van le vawlei ral a cang cia remnak van bawi fa sung phun cu. Mikip nun ah Kan tlanṭi kan lawmṭi lai vanpang par dawh phun cu. Zun ngaih hnem rang puan lu khu zong hong cang usih. Van le vawlei ral a cang cia remnak van bawi fa sung phun cu. Mikip nun ah lawmhnak par he hong kan leng law. Mikip nun ah lawmhnak par he hong kan leng law. Ala thiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Hallelujah. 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 Kan Bawipa Jesuh mi thang si ko seh. Ni ni hi ka lawm dah tlawm pa te chim lo lu ka ti a riam kho lo i nikum Christmas i thla kan cam mi vialte kha Pathian nih a thei i a karlak ah harnak le vansan ngaihchiatnak bu vialte Khrihfabu ah ka zoh tikah pakhat hmanh um hraw lo tein Pathian nih a kan zaangfah i nihi Pentecost Khrihfabu hi Pathian nih a kan daw taktak timi ka hmuhmi a si. Zeicahtiah cu kan zoh hna i nan mui a ṭha taktak le nan umtuzia kan zoh te hna ah Pathian nan ṭang taktak timi ka hmuh caah lawm lo kan um kho hna le kan lawm tuk hna. Kan fale zong siseh vawleicung ah harnak le veisial ah saleu i nuamnak taktak tampi umnak lakah kan fale zong cungah ka lawmmi cu hi tluk i ram a ṭha nan tik na hnoluri le duhtawi tlonglengnak ram a si tak asinain Pathian an theimi le Pathian an thangṭhatmi ka zoh tikah hi Ka lawm taktak na Bawipa in suan pe ko hna seh. Cu calong sale tlawng pa te ka lung a ṭha lomi cu hi Christmas kan awtu hna innchungkhar ah voikhat te hmanh an inn ah kaa tel kho ve lomi hi ka lung zong a ṭha pah lo. Sihmanhsehlaw ka ngaithiam ko u law zeicahtiah cu ve minung cu ka si sual hnga maw ti kha vung phan ve caah ka kal kho lomi si. Innchungkhar he ni Christmas a kan lawmpitu zong nan cungah ka lawm ko. Bawipa in chuan in pe ko hna seh. Tampi cu ka chim lai lo. Atu lawng si lo i kan Bawipa Jesuh vare a la hran chung vialte cu hiti lungrual te i kan ṭi ko hna usih timi kha tlawmpal te forh bia ka si. Cu lawng si lo. Kan rianṭuantu kan saza le Khrihfa upa le kan fale vialte nu upa vialte nan cawlcanghnak ka hmuh tikah khi vanram si ko lo maw ka ti. Bawipa in chuah pek ko hna seh. Hitihin nan thinlung lungrual tein um hi Pentecostal umtu zia ka nan cawng timi ka hmuh tikah keimah zong ka tha tho ngaimi si. Tha tho ngaimi si. Cucaah hi nan cawng na hi hu le kilo e hmailei tu kha dor chik lengmang ko usih timi kha a tlawmte lom ni be chim bu lom ni kan chim da Bawipa su kan te ko seh. Calong dah sa lo Pathian thangṭhat lo i kum kho ve lo lai. Pathian thangṭhat tlawm pate kum sa ta lai. Cucu Christmas a chuahnak lawmnak kha be an sa lengmang an sa lengmang i atu tiang zong kha an sa rih caah kei cu le si cu a rianṭuannak lei tu kha tlawm pate mun sa ta rih la kan kan sa mi cu Falam hla Falam Falam hla in kan sa ko lai. Bawipa Jesuh leitlung a leng lio ah mi hai hai beidong pawl in an ra pa. An nunnak a damte an ṭul sangmi a pe. Hallelujah, Bawipa a sunglawi e. Damlo pawl in sibawi an ṭul bang le thlarau thinlung tasa damlo pawl in le le vangin sibawi Jesuh i damter zaw nun a nei lo kan caah nun in pe. Farah pawl i Pathian, mi aa pawl i Pathian, damlo pawl i Pathian, beidong pawl i Pathian, misual pawl kan Pathian, sunglawi in a mak e, a hmin ah cu remruatu bawi an ti. Dinhmun sang pawl hnuai ah an hnu thlak i minauta pawl an ding hmun a khaisa. Le a misunglawi le miropi ko lo in minauta pawl Bawipa in hruai khawm e. Farah bawi Pathian, mi aa bawi Pathian, damlo bawi Pathian, beidong bawi Pathian, misual pawl kan Pathian, sunglawi in a mak e, a hmin ahcun remruatu bawi an ti. Thinglung vansa rethe pawl lungawi u, zong in ruahtu a nung Pathian kan nei. A duhdaw zaangfahnak kan hrang a hmun kumkhua, santlai lo pawl aa thiseng i in ko. Farah bawi Pathian, mi aa bawi Pathian, damlo bawi Pathian, beidong bawi Pathian, misual pawl kan Pathian, sunglawi in a mak e, a hmin ah cu remruatu bawi an ti. A hmin ah cun remruatu bawi an ti. Bawipa chung ka pe pe ko seh. Hallelujah. Merry Christmas a chuak. Ne kan Bawipa Jesuh Khrist sin i rami ngam daihnak lawmnak cu nan dihlak cungah Bawipa nih than in pe ko hna seh. Tlawmpal te a van dir ko hna selaw. Atu tan i atu i hla sami kha kum zeizat dah si lai tiah kan kanmah Khrihfabu kanmah Khrihfabu tel lo kum zeizat dah si lai tiah nan ruah? Zeilo si 80 le kum ruk leng si cang. Hallelujah! Bawipa nih nun khuasaunak kan pek piak ko seh. Kan secretary pa ti bantuk kanmah caah cun amah atu kan sa ci sa sang he rak i pum kho lo le kan kan lungthang lo. Amah anmah pan hi bia zong kan chim thangṭhatnak zong kan sa piak. Kan nu le kan pa mi cheukhat kum 80 le zeilo cu tar i kan liam ta timi ka 80 pa un cing hrawng si. Asinain Bawipa nih damnak kan pe. Bawipa sinah nun saunak tarnu tarpa kan sinah an um hi mi thluachuah kan si. Hallelujah. Tarnu tarpa kan sinah Bawipa an thangṭhat i lawm te i chia hi Bawipa thluachuah i ham si ve. Cu ahcun kan pa zong Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh, nun saunak pe seh. Cun tu ah kan pi ngaitang belte hi a rak i pum kho lo na sau. Sihmanhsehlaw thla cam kho tuk, a ṭhawng tuk. Cucaah cucu kan tar kan nu le kan pa hna ca zongah a mi thlacamnak kan nei piak hram u ti zong kha vun chim ka duh. Zanlei caan ai ka mun ah chungkhar seh a kan a sawmmi nan dihlak cung kan Bawipa Jesuh nih thai in pek ko hna seh. A biakinn tuan chim cia man tuk hlei vun chim ka duhmi cu ka lei Benjamin pa damlo zawfai tuar ngai sihmanhsehlaw lungṭhawng anu anu Bawipa sinah an i bochan. An fale te zong he tuzan lei ah atu zing caan i kam a tonnak caan ṭha kan hmuh khawh caah Bawipa min kan thangṭhat. Nan innchungkhar caah thla kan rak cam lengmang ko ti kha vun chim ka duh i cun thlacamnak kha ka va cah ti lem lo i cu ah cah ka duhmi cu atutan hi Reverend Thawng Lian Sang hi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak i zeimaw caan ah hi zarkhat ah voihnih a chim caan voikhat a kan chim caan um sihmanhsehlaw ni zan kha zanlei pathum ah khan a fanu an hniang nu kan hnulei ah suimilam pasarih chung operation surgery an tuah i cucu mah khan va kal ṭhan i atu hi thaizing zanlei pathum ah khan suimilam a caan sau deuh rau i an tuah ṭhan lai. Kan sinah rat a duh ngai natein an rak i tel kho lo. An caah thlacamnak nei usih law cun a dam lomi ca thla kan cam lai. Cun ka lei hi Pu Ni Lian Sang le Pi Abisa nih fapa te an kan neih piak an rak i pum kho lo an ca zongah thlacamnak nei si ti zong kha chim ka duh i cun lawm bia chim ka duhmi cu kan Khrihfabu nih fangkua fanghra tein an tuahmi le kan hawile kong he an rak chuahpi bantukin Kalaymyo kan district pathum district pathum district a ummi Kalay-tari ah district kan district UPC ram ah ramlak ah atu ah khuapi ah um kho lo i ramlak ah ral ruangah a tli a zammi bawm ding ah khan tiah an ti i fanga fanghra tein nan ti khawh cio i kan timi hna kha Bawipa nih dawtnak he nan kun nan sam tikah a zapi in ting zakhat zo Kalaymyo District 3 Reverend Tluang Lian Thang sinah keimah le Reverend Van Cung nih lam tling te kan kuat khawh cang. Petu nan dihlak cung Bawipa nih thain thluachuah in pe ko hna seh ti zong kha chim ka duh i atu tan ah khuaika dang ah nan tuah lo kho men. Kanmah Pentecost Khrihfabu nih cun atu hi Bawipa Jesuh Khrih nih atu hi kan hla sa bantuk in van le vawlei ral a cang ciami kha remnak a sertu kan Bawipa Jesuh a si. Cucaah cu a rak chuahnak cu dawtnak i a si, pekchanhnak i a si caah ni ni caan ah Bawipa a chuah lawmhnak ah hin zeidah na pechan ve lai? Fangkhat ta fang ta ti kha kan tuah tawn i nikum ah a chuahmi za kha Kalay district Kalay special Tamu special area chungah khan me zelo dong hlei kuang cu ahcun ummi a zapi te chuahmi thong kha le 40 le fang ah mah te kha kan kuan hna i cucu ralzam i aa dawrmi ca zong kha kan kuan hna an i lawm tuk. Anmah lawng si loin Kawlram pumpuluk aiawh in UPC UPCM Myanmar i Superintendent Reverend Pa Mang zong nih kan sinah lawmbia a rak chim i ca a rak ṭial. Ve bantuk i atu chun ah fang khat te maw na pek, fang nga te maw na pekmi hi cu harmi caah, ralzammi caah, ngakṭah fara caah, nei lo tu caah zeizat dah Bawipa nih sinah naa pechan ve lai. Jesuh Khrih kan ca rak chuahmi hi pekchannak nun, dawtnak le nun hrawm a kan tuah bantukin kan pe cio hna ding caah kan tuahmi si. Cu a petu le tuahtu kan dihlak cungah le hika hmun ah kan Khrihfa upa te kan pastor te hi ti an kan kalpi cu ca zongah kan kan rianṭuantu le kan cha chairman le rianṭuan hoi kan pastor te le kan Khrihfabu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha chim ka duh i cucaah cun fang khatnak in cu fang ah cu Bawipa lawm deuh lai. Cucaah cun na za chungah khan a ngan bik cu rak kan chiahpiak hram ko. Bawipa sinah Jesuh Khrih nih pe vawlei ah a kan ra hnawh cu a nunnak vawlei kham dingah pe ra ve cu. Bawipa Khrih ram caah nga sifahmi caah raw ei lo a neimi caah inn le lo rep a nei lomi caah khan Bawipa kut ah sam ko si ti kha vun chim ka duh. Pathian bia ka rel ka rel khawh i thla ka cam te lai. Hika hmun ah hi ti lamkaltu pakul ah cun hiti ti zeizong vialte hi hi bantuk i fakpi rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna. Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan zeidah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin pek lei hi hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a ra ti. Cucu kan philh lo awk a ṭha lo. Kan philh lo awk a si. Hmuh lei nakin pek lei hi thluachuah a si. Jesuh Khrih nih cucu a kan cahmi a si. Cucaah cun mi nih bawmhmi si loin a bawmh khotu, mi nih pek chommi si loin mi a pek khotu dirhmun cu Bawipa thluachuah kan comi kha si ti khi hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Na pek khawh hi pek khawh dingah a pek khotu ding le a bawmh khotu dirhmun an thiatu Bawipa Jesuh sinah thlacamnak he kan neihchia he kan zeizong vialte he Bawipa sinah pe ko u sih. A Pathian thluachuah a petu kan Bawipa Jesuh nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Cu thla ka cam ka cam khawh in thawhlawm an khawh kar ah khan ka le kan fatu te nih langfana te rak dir ve selaw amah nih thangṭhatnak hla kha a vun peh te lai i ca cun thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, nungmi ka Bawipa Jesuh na min thiang kan i thangṭhat. Na bia kan hmumi cu vawlei hi a dawr hringhran caah fapa ngei chun te kha a pe. Amah a zummi paoh cu zungzal a nun lai. Siangpahrang sinah kha nei ko na te cucu amah duh ah thim i sal sinah tu kha ai thim i nawlngeihnak lam kha zul i Mi nih an tlaih i anmah sualnak a si tiah kan rak timi ka rak sil lo, kanmah ruangah a si. Hi vawlei ah kan dawr ruangah a si. Keimah ka daw caah a si, ka chungkhar ka daw caah a si. Bawipa tuzan le caan ah Bawipa, ni ni caan ah Bawipa chuahmi, a luat cia caan ah rak chuahmi sihmanhsehlaw, mu Bawipa ni ni caan ah a thar in, hi Khrihfabu, hi Bawipa hi na Bawipa, tuni Bawipa hi bantukin Khrihfabu caah aa timtuahmi chungkhar, Bawipa nangmah na thluachuah ai Bawipa ai hammi chungkhar, ai hammi pumpak kan dihlak cungah Bawipa na dawt dah ruangah atu le Bawipa tuzan lei caan ah program hi Bawipa nangmah nih na kan hmanter khawhnak a si. Bawipa na min thiang thang ko seh. Hallelujah Bawipa sunpar ah cun a ta si. Liakar ah cun a ta si ko seh. Bawipa mi vialte a lawmter hna lai. Thawngṭha kan phorh hna ti. Cu thawngṭha cu Bawipa vawlei lawmhnak, vawlei thluachuak, van thluachuak, Bawipa vawlei cungah na ngam daihnak lawmnak, Bawipa sal ah cangmi, ral ah cang cangmi kha ka fa tiah Bawipa aunak. Bawipa na kan phanhter i na kan hmuh seh. Jesuh lawmhnak nih mi vialte a lawmhter hna lai ti bantukin Bawipa zing atu zan lei caan ah tu chun caan ah Bawipa ngaihchia lileng i ummi hna vialte lungrethei vansang kan umnak hmun i Bawipa tho i nangmah sin lawm bia chim kho mi nangmah sin a thazaang thar la kho mi kan si lai na ding ca zongah Bawipa na thiang thlarau nangmah nih Bawipa kan umpi hram ko tiah na kan sawm ṭhan. Cu lawng cu si lo, Bawipa hi na chuahnak hi nun hrawm Bawipa na bia kan hmuh bantukin Bawipa tu chun caan ah Bawipa hi thawhlawm kan khawl Bawipa hi ka hmun ah a petu hna cungah Bawipa na thiang thlarau nangmah nih lam hruai hna law an rianṭuan le kawhhran zongah a le zu sawmtu a le zu khat i thluachuahnak pe ko hna tiah na sinah thla kan campiak hna. Bawipa, bawmmi si lo le pekmi si loin a pe khotu le a bawm khotu dirhmun na kan chia caah Bawipa na min thianter ko seh. Bawipa, hi kan pekchanmi hi ngaihchiami ngakṭah farah Bawipa ei le din nei lomi hnipuan ei fan a nei lomi caah Bawipa si cu vialte ca zong ah cun a tawlreltu hna cung zongah na thiang thlarau i fim kan chim hram ko tiah na sinah thla kan cam fawn. Bawipa zeizong vialte na kut ah kan chan. A tang laimi kan ca kan nunnak vialte na kut chan in Khamtu Jesuh na min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Lunglawmhnak Christmas cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Christmas caan sung kan phan ṭhan cang ee, lunglawmnak ni cio ah tlang sihmanhsehlaw hawikom dawt cio kha hna cu Rizung mual an kan liam tak cang ee, au ṭhan awk ah ṭha ti lo. Rauthla tal e rak kan lawmpi ve u. Atu ahcun zan mung bang kan si dih. Au len zongah au khong si ti rua. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi leicung a ral chan cu vanram nuam i tonnak ding caah Liamcia caan kha ka ngai ṭhan tawn ee, cabuai khat ah nuam tein chun rawl dum ṭi lio caan kha. Mitthlam ah hung cuan ṭhan tawn ee, Christmas ni sung kan phan cu ka ngai tuk ee, michungkhar te lio. Tu ahcun zan mang bang hoi ah hen an si ding. Au len zongah au khu si ti rua. Vanram nuam i tonnak ding caah a si. Tling tein Christmas an sunglawi hman ti an nuam kan ti ah chungkhar tling lo mi kan tam chin lengmang ee. Zeiruang ah hme thinlung sivang in kan nunnak hi kan chia tawn. Hawi dawt na nunnak hi ṭha tein ruat tuah. Atu ahcun zan mang bang Khoi a hen an si ti ne. Au len zong ah au kho se ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah ra chan cu vanram nuam i tonnak ding ca a si. Vanram nuam i tonnak ding ca a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan sanh ṭhan tu kan Bawipa Jesuh min thiang thangṭhat ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Tuzing Kan hngahhlan tukmi Christmas caan sunglawi kan phahtertu kan Bawipa Jesuh a min thiang cu thangṭhat in um chinchin ko seh. Ka hin nikum 2024 in thla kan rak cam bantukin Bawipa thonghnih le kum 25 dam tein Christmas kan hman khawhnak ding caah tiah thla kan rak cammi kha nihin kan Bawipa Jesuh nih tlang ah a tlingter caah Jesuh min cu thangṭhat in ko chinchin ko seh. Kaa lawm tuk hringhran. Lai tuzing hika hmun ah a ra chuak khomi zumtu fanu fapa nan dihlak siseh, ka hi khuami rammi ka khua si hna seh. Ka hi sahlawh rualchan ka nau le ka tu le ka fa vialte si hna u. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha chim ta chim lo in ka um kho lo. Kaa lawm tuk hringhran. Christmas hi a tuahtu nih tuah tuah ko usilaw a chuahpitu nan um lo ahcun Christmas hi tlang tlam a tling hnga lo. Mah caah cun Khrihfabu Zumnak ah zumnak pakhat ai hrawmmi Khrihfabu vialte kaa lawm tuk hringhran. Cun Zahan nizan nihnih zan ah khan ka mang ah ka ka ruahhar tukmi cu ka pa kha ka hmuh i aa ceng Christmas a tuahmi hi ka thei ka thei ko ee ti ka hngah kho ti lai lo ka hngah kho ti lo ee ti. Ka tho bak ah khan ka khuaruahhar tuk i mah khan kan nu kha ka tho i ka chimh. Mah kha rian ah ka kal ko. Chun nitlak rian ka ṭuan ah ka lung aa nuam kho lo. Ee ka pa hi an ni thla te ah hin a rak kan thei ko mu. A rak kan philh lo hi ta ka ti. Cu ve bantukin Khrihfabu bia vialte Nihin a ka dawtu Khrihfabu nan si ah Hlawh ruahchan vialte khuami rammi nan si ah nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi hi chim nawl ka duh ko. Nihin zumnak pakhat ai hrawmmi, tipil pakhat ai hrawmmi, Pathian pakhat ai hrawmmi, zumtu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kanmah chung nih hin nan kan dawtnak hi kan in cham kho hna lai lo. A nungmi kan Pathian tu nih nan rianṭuannak cio ah thluachuah in pe cio ko hna seh. Cun a hlei in ti le nga aa ṭhen kho lomi bantukin hmun hmun dangpi ah kan fanu Bawihnem Bawihnem nu zong kan santlai lo na bu tein ka hin ka nu ka pa an ngaihchia lai kan ti. Lamhlapi nazi pariat chung mong motor mong in ka hin a kan telpi kho caah a cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kan hnu kan hnu kum pi ah khan a va nih thi tak i keimah cu kal hmanh ka kal kho lo. Kan nu tu kha va kal i keimah cu ka mitthli lawng tla ko. A fale he hi chan te an lungfim lo i a pa nih thi tak hna i an nu farual tein aa zuatnak te ah an um i an ngaihchih a bu in ka fa aw thlah tu kha cam ko law Pathian Pathian a tuah kho lomi zeihmanh um lo ee. Nan caah Pathian um ko ee. Pathian tu Pathian sin tu ah khan thlacam ko law ti ka ti hna i mah cu kan hemh ko hna. Nihin kan sin an ra phan tikah a zohhmanh kan zohkhenh kho hna lo. Zikhawm a si ah vawlei ram a si i Ngaihchia caan um lai, lunglawng caan um lai. Keimah ka chim tawn bantuk i vawlei ram a si i vawlei ram cu mah ti kan phisin lai i a dih thluahmah ko lai. Vawlei ram a si caah ei le din kan kawl lai, hni le puan kan kawl lai. A chel ah ngaihchia na kan ton lai, a caan ah lunglawng na kan ton lai. Mah chungah cun a kal thluah dingmi lawngte kan si. Mah caah cun Pathian tu hi kan nunnak hrampi kan Bawipa Jesuh tu hi fuh chin fuh lengmang ko hna usih. Cun ka hin kan Khrihfabu nu PLM zong nih zingka tein ka hin an bawi tuk. Ka hin rawl te hna an kan chuanpiak. Kan mino te hna, pupil te hna an kan ṭampiak. Cun a hlei in Khrihfabu, Khrihfa upa si hna seh, nu PLM si hna seh, mino vialte si hna seh, nan nan kan nan tuarṭuanmi hi Bawipa nih a philh lo. Bawipa nih thluachuah an pek te ko hna lai. Cun Christmas ni hi ni sunglawi tuk a si ko nain micheu caah cun mitthli tlaknak a si. Mitthli tlaknak a si. Kan kan philh ciami te hna zong kha kan thinlung chungah vun cuan ṭhan tikah cun ngaihchia lo awk ṭha lo. Atu keimah keimah ka si ahcun kan nu Kan nu kan ka ngakchia lio te ka nu nih ka thi tak. Tlawmpal um i ka ka pi nih ka thi ka thi tak rih. Cun pelzul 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 bakin ka far le pahnih an kan thi tak. Kan innchungkhar hi khuaci mui ko. Pakhat hnu pakhat in thla bang, thla bang in an liam thluahmah. Chungkhar tling tein rawl kan dumṭimi te hna kha ka ngai tuk. Nan ngai tuk ve ṭheo lai. Lunglawmhnak ni Christmas puai a si ko nain micheu ca cun mitthli mitthli luangnak si. Mah ca cun Hlaphuah sa sa liam an hla phuahmi ka thinlung chungah a um ngaimi cu ka thazaang ka thazaang ṭhawntertu Thlarau Thianghlim kan nunnak caah rawl thaw bik Pathian bia nitinte fimchimtu le lamhruaitu maw ka Pathian. Ka lam ca ceunak ṭha ka kei ca mei-inn a si ti. Kan thlarau thazaang a kan ṭhawntertu cu Thlarau Thianghlim lawnglawng si. Mah caah cun zeikhawm a si ah zumtu Khrihfa nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe chin ko in pe chin lengmang ko hna seh. Nihin Khrihfabu hika hmun a ra kho lomi vialte kan nu le kan pa tar kan neimi te hna zong hi nihin cu mi tam deuh cu an tling. Ka hi kan pu bik ka ti ko lai. Pu Sang hei ka hmu kho lo, kan nu ngai kan nu ngai tang ka hmu kho lo. Ka li a leng ngai. Kanmah nih kan innchungkhar nih thla kan rak cammi cu Bawipa Christmas ni sunglawi kan phan tikah kan Khrihfabu chungin nga chiabik in upa bik tiang hi dam le lawm te i na thawh Christmas ni na chuah lawmhnak kan hman khawh nak ding caah tiah thla kan cam i mi tam deuh cu mi tam deuh cu nan ra chuak kho. Asinatein ka hin kan pi le kan pu a simi te hna kan van hmu lo tikah hin ka lih leng ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan caah ṭha pi khua a khang ko. Zeikhawm a si ah nan kan daw vevek cu a tawi khawh chung ka chim ko lai. Nan kan daw vevek cu ka hi ka hi ti le rawl an kan chuanpiakmi te hi zeikhawm si ah ahohmanh pakhat hmanh bau lo tein kan i hrawm ti khawhnak ding caah zeikhawm a si ah Bawi Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Ahohmanh pakhat hmanh ṭin lo tein kan ei kan ding ti hna lai timi kha a donghnak chim ka duh. Kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hallelujah. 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 Caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian Jesuh Khrih min cu a zungzal i zungzal tiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Jesuh Khrih a ṭha hringhran. Bawipa nih caan ṭha a kan pe ruang le damnak a kan pe ruangah nihin ni tiang i Christmas dam te le lawm te kum kha chung vialte lam a kan hruai tasa thlarau lungthin damnak le thluachuahnak he lam a kan hruai kan Pathian Jesuh Khrih thawng lawng te si. Amah thawng lawng cu minung hi zeihmanh tuah khomi kan nei lo. Bawipa Jesuh Khrih thawng lawng te si. Khrihfabu chungkhar vialte siseh, hi ka hi hawikom dawmi kan tu le kan fa vialte nan innchungkhar dihlak kan Pathian Jesuh Khrih thar i thluachuahnak in pe ko hna seh. Na kan dawhnak hi ka hmurka nih a chim kho lo. Hlapuahtu nih Bawi Jesuh dawhnak vel kha ka hmurka i ka chim kho lo. Amah dawhnak cu hawl i ka chim kho lo a ti bantuk i kan hmu kan ka nih khin a kan dawhnak khi kan chim kho lo. Bawipa hi a ṭha tuk kan Pathian Jesuh tu nih a thar i thluachuahnak in pe ko hna seh. Kai lawm bikmi cu hika te tunai a ra chuahmi te hi kan pa big asami te a naupa te ama te hi ka hmumi hi kai lawm tuk kan hnu kum kum zeidah a si anmah anmah sinah Khrihfabu nih anmah te inn ah kan va kal i thlacamnak te kan va hman piak hna i hi bantuk hi a dam lai timi khi ka ruah lo. Atu cu a ra dam ngai lai mi hmai te zong ka hmuh tikah hi kai lawm tuk. Hika hi nanmah Christmas nan tuah ruangah hin hika te hi an rami si ee timi te kha a kan chim te kai lawm tuk Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Hi tluk hi ma a kan dawh timi te kha khua ka ruat tikah khin an cungah kanmah nih zeihmanh tuahpiak khawhmi kan nei lo. Kan Pathian Jesuh Khrih nih tasa thlarau lungthin damnak le thluachuahnak tampi pe chin ko hna seh timi te ka chim ka duh. Hika hi Christmas kan tuah zan i kan inn ah kan i pum chung vialte hika kan fanu kan fapa le chungkhar hna nih Jehovah Jireh tumcaw Pathian zeizong vialte a kan dangtu vialte nan cungah khi kai lawm tuk timi kha chim ta lo i kum kho lo. Bawipa nih sunparnak co seh law nan innchungkhar ah thluachuahnak tampi pek in pe chin ko hna seh. A hramthawi hi ka hi tlang kan tami hi no ngai thluachuah timi te hi Deuteronomy chung i tlang kan tami hi Christmas kan tuah lai ti kum thar zan ah Pathian sinah thla kan cam i thla kan cam khawh hnu inn ah ka lawi i innchung te ah thla ka cam lio ah khan ka thinlung ah a rami cu mah Bible catlang te ka thinlung ah a ra. Hi no ngai thluachuah timi hi no a ngai lomi cu thluachuah an hmu lo no ngai thluachuah timi kha ka thinlung tikah hi vialte hi na chungkhar na tu na fa na karifabu hi vialte hi Bible ca hi no ngai thluachuah timi te hi no ngai lomi cu thluachuah an hmu lai lo no a ngai i dinfe te Bawipa a ṭih a zami cu thluachuah an hmu lai timi hi hi no ngai thluachuah timi te ka thinlung ah a ra tikah hi hi no ngai thluachuah timi te kha innchungkhar caah siseh tu le fa vialte siseh Khrihfabu caah siseh a rami hawikom dawmi vialte na thluachuah kan hmuhnak ding caah cun no ngai thluachuah hi atu kum i kan kalnak kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chung vialte kan kalnak ah no a ngai i Bawipa a ṭih a zah i Bawipa aa bochanmi cu no ngai thluachuah nih an zul hna lai le thluachuahnak van thluachuah vawlei thluachuah kan Pathian Jesuh nih thar i thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa hi a ṭha tuk hna tu zin cu nan mithmai ka zoh dih lai hika kan mino siseh hika hi a rami vialte kan zoh tikah hi ka thinlung khi kai lawm tuk ah khi ka thinlung khi a no. Zeitin khi ṭap ṭap khi ka lung ah a chuah. Ka mitthli khi tla ṭap ṭap thluahmah khi ka duh hi tluk hi kai lawmnak hi ka chim kho hrimhrim lo. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran Bawipa hi lawm ko usih amah hi thangṭha ko usih amah hi i bochan ko usih. Nihin ni caan ah kan Pathian Jesuh Khrih tel lo hin cun minung zeihmanh kan tuah khawhmi lo. Caron cu amah hi a hru hi i hrupi ko usih law amah tu hi thangṭha ko usih amah hi i lawm zungzal ko usih law no ngei thluachuah ti bantuk hi atu kum thong ni le kum 20 le kum ru cu no a ngai i Bawipa sunpan a lang temi Khrihfabu chung kha nunnak chung kha kan si khawhnak ding caah hi kan chim kan relmi vialte tlang kan tami thaw i innchungkhar tiang i Khrihfabu tiang i khua le ram le miphun tiang i thluachuah kan hmuh khawhnak ding ca thari thluachuahnak kan pe piak ko seh. A tampi ka chim ka duh ko nai te i caan zong a sau tuk lai ca kha bia ka si re se kan i lawm tuk timi te kha dona chim ta ka duh. Hallelujah. Hallelujah. Hi tlukin a kan daw i vel a kan ngei i a dawtnak thleidan tang ah him tein a kan chiah i kan i ngaih ngaimi thong hnih kum 20 kum nga Bawipa Jesuh Khrih chuahnak timhtuahnak a neitu chungkhar hna le a chung i Khrihfabu vialte hna a kan dawtu kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Amen. Kan upa te le kan rianṭuantu hna, kan pastor te zong nih an chim ko na tein lawmnak bia chim loin kum kho lo. Tuzing caan ah hi in an kan daw i chungkhar a daw i chungkhar nawl a ngai i a rak kan telpi khomi zumtu hawikom nulepa vialte hna kan naule vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak a thar in in pe ṭhan ko hna seh ti kha van nolh ṭhan ka duh. Mah belte tuzing ah hin ka hin kan pu bik ka pu Saci Sang hei a kan telpi kho lo, a monu a kan telpi kho lo. Kam khat lei kan van lawmh kan van i lawmh ṭhanmi cu kan sate he kan naule he innchung te ah thla kan campiak tawnmi Bawipa a duh vemi kan upa a hmai ka van hmuh caah hin keimah pumpak hrimhrim mi lawmnak tampi ka nei ti kha dang lawmnak bia chim cu ka chim ti lai lo thlacamnak a si caah khan. Kan dihlak Bawipa ṭihzahnak in kan dir hna lai. Thla kan cam dingmi hi Kumkhat chung na tlawnlennak, na ṭhutdirnak, na tuahsernak, na chungkhar ca, Khrihfabu ca, ram le miphun caah tiin zing fateng tein thla na cam tawnmi le na au tawnmi Bawipa nih an leh i tuzing caan ah hi bantuk te hin Bawipa chuahlawmnak ah na van i tel khawh caah khan nangmah pumpak lawmbia na chim lai. Na chungkhar caah lawmbia na chim lai. Bawipa sinin na halmi vialte a tling caah khan lawmbia na chim hmasa lai. Cun damlomi vialte caah thla na cam lai. Cun kan ram caah thla kan cam lai. Taksa lei he thlarau lei he a chambaumi vialte hna caah thla kan cam lai. Tuzing caan ah pumpak in thlacam cami Sama Zion, Zion par fanu a ca le an khua le an ram lei i ummi hna thlacam a cami kha thla kan cam lai. Kan sa, kan pastor Reverend Thong Lian Sang le a chung an ca thla kan cam piak hna lai. Tuzing caan ah kan pi kho lomi caah thla kan cam lai. Kan bulletin i um ciami vialte kha kan hrelh lai lo. Pathian Baibal Thiang ka van rel lai. Hihi tutan i Khrihfa Christmas kan hngahnak ah thazaang ka lak ngaingaimi kan Khrihfabu zong in thazaang kan laknak bia a si caah hihi ka van nolh ṭhan lai. Profet Isaiah hmurka hmang in Bawipa nih a chimmi bia 62 cang khat in ka thawk lai. Jerusalem cu lungṭhawnnak pek awkah ka bia ka chim lai. Khamnak a hmuh hlan tiang le a teinak zan meifar ceu bantukin a ceu hlan tiang ka dai hrimhrim lai lo. Jerusalem miphun hna nih teitu na si kha an hmuh lai. Na sunparnak kha an hmuh lai. Min thar in auh na si lai i cu min cu Bawipa hrimhrim nih an pek lai. Aa dawhmi bawiluchin bantuk Bawipa caah na si lai. Hlawtmi na si ti lai lo i na ram zong kaltakmi nupi ti a si lai lo. Na min thar cu Hephzibah ti a si lai. Na ram cu Beulah ti a si lai. Cun Bawipa kha na cungah aa lawmh caah a si i na ram caah va bantuk na si lai. Tlangval nih a ngaknu a ṭhit bantukin Nangmah an sertu nih an ṭhih lai. Nupi ṭhitu cu a ṭhimi nu cungah aa lawm bantukin na Pathian cu na cungah aa lawm lai. Hallelujah! Hi bia hi Profet Isaiah hmurka hmangin Pathian nih a chimmi a si. Tuzing caan ah Bawipa nih nupi bantukin an ṭhit cang lai. Cucaah cun Bawipa mi na si cang caah le Bawipa sal na si cang caah le Bawipa chungkhar, Bawipa nupi na si cang caah khan kha ṭha tein ruat u law Herod nih bia an cah lai kha. Messiah cu va kawl u law rak ka chim ṭhan te u tiah bia an chim lai kha. Mah tikah khan vanmi nih zeitindah an ti hna? Mah ka le kha va kil hlah u law ngakchia kha biak a duh caah a si lo kha aw thah a duh caah a si kha. Mah caah cun mah ka le ka va kir ti hlah u tiah vanmi Herod bia ma na ngai lai, vanmi bia ma na ngai lai. Nangmah cungah a hat mi aa hngat mi si cang. Cucaah cun tuzing caan ah hin tu hmasa ka chim bantukin kan dihlak in Herod, Herod lam kir ti loin vanmi chimmi zul in kan dihlak in Pathian sinah thla kan cam lai i hmasa i ka chimmi vialte kha hrel lo tein kan cam lai i keimah thlacamnak ah kan thlacamnak kan dongter te lai. I man hna u sih, Bawipa sinah lawm bia chim hna u sih. Hallelujah kan dawtu kan Pathian Jesuh min thiang thang ko seh. Hallelujah amen. Hallelujah. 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 Bawipa min. Ma Bawipa, na fale vialte nih kum khat chung Bawipa. Hallelujah Bawipa, kan mi Bawipa. Sadu kan thami Bawipa nangmah nih Bawipa na kan tlinter ca. Nangmah nih na kan umpi ca Bawipa. Kum khat chung kan tlon le nang kum khat chung Bawipa sadu kan thami vialte nangmah nih na tlinter i Zingcan Bawipa nangmah nih fale vialte na han i na chuanak ni sunglawi dam te na kan phanter ca Bawipa kan i lawm Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih Bawipa chungkhar vialte hna cung cungah na thluachuah thar in tlung selaw Bawipa an tuahṭuannak vialte le Bawipa nangmah nih Bawipa an saduhthahnak vialte na tlinter bantukin hmailei an kalhlannak Bawipa nang nih thluachuah pe hna la ka cam. Maw Bawipa cu ve bantukin Bawipa pa zong Bawipa nangmah nih na ka dawt i tuzing caan ah hi Bawipa nangmah nih thluachuah ka pek Bawipa na ka umpi ti ka theih caah lawm Bawipa min thangṭhat ko seh. Hmailei ka Bawipa ka lamthluan zong Bawipa na kut ah kan chan ṭhan. Nangmah nih Bawipa ṭha bik in Bawipa lamthluan ka hruai ṭhan ko tiah na sin thla ka cam. Oh amen. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist cu lawng si. Kan chungkhar zong Bawipa nangmah nih Bawipa Bawi si lo. Nangmah nih Bawipa fimthiam tuar kan si piak lo. Nangmah nih Bawipa kan umpi hram ko tiah na sin thla kan cam ṭhan. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist vawlei cungah na rat tikah hin Hallelujah Bawipa miṭhalo ba rianṭuannak vialte damlonak vialte Bawipa na thenter hmasa bantukin Bawipa tuzing caan ah hin damlomi vialte Bawipa an ca thla kan cam. Hallelujah Bawipa Bawipa fanu zong Bawipa lawmtel Bawipa damte um khawmnak ding caan a si na thla ka cam piak. Culawng si loin Hallelujah Bawipa Jesuh ka pu sang zong Jesuh min Bawipa dam lai cha ka lawm Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah Jesuh Bawipa cunu. Hallelujah Bawipa nu zong Bawipa na min dam lai cha ka lawm Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist cu lawng si loin Dingtan Bawipa na fale na kan dawt bikmi cu hi vawlei cungah Bawipa kan nun chung vialte Bawipa nangmah nih na kan ṭhuai lai i nangmah nih Bawipa na kan umpi lai i nangmah nih Bawipa na kan telpi lai i nangmah nih Bawipa na kan ṭhuai ca kan i lawm Bawipa min thangṭhat so seh. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist mifim hna zong Bawipa Herod thin an phan tikah oh khoi ka dah Messiah a chuak tin an te Bawipa Jerusalem khua thi Cu te si cun va kawl u law nan ka chim ṭhan lai keimah zong ka piak lai. Hallelujah Jesuh Khrih Bawipa cu bantuk Bawipa mah ka le Bawipa rak ki ṭih hlah u tiah vanmi hna nih Bawipa an ti bantukin Bawipa nangmah nih Hallelujah Bawipa Jesuh Khrih nan sinah Bawipa Herod sinah kir ti lo i Bawi lam lam dak an bantuk in na fale vialte hna nih Bawipa nih bitin kan nunnak ah Bawipa nangmah sinah Hallelujah Bawipa kir pengmi le nangmah sinah bawmhnak hal pengmi le nangmah sin Bawipa ṭhawnnak hal pengmi nangmah sinah Bawipa nunnak a pemi le kan khuanak ding caan si thla kan cam. Tukhal hna nih Bawipa an tuurun kaltak in Bawipa nangmah an bin in bantukin Bawipa na fale vialte hna nih hi vawlei nun kaltak in Bawipa hi vawlei nun Bawipa taksa duhnak le Bawipa minung nih Bawipa duh tawnmi vialte kaltak in nangmah duh ning tein Bawipa nun an hmangmi nangmah duh ning tein Bawipa lungthin le ruahnak a hmangtu an si khawhnak ding ca Bawipa na sin thla kan cam. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist cu lawng sen to ding caan ah hin Hallelujah kan ram lei zong Bawipa retheihnak le Bawipa etuknak le Bawipa raldonak um mi vialte hna zong Bawipa Jesuh na min Bawipa dai cang seh law. Hallelujah Jesuh Bawipa nangmah nih kan hruai ko na sin ah thla kan cam piak hna. Hi ka ram zong hi Bawipa nangmah nih Bawipa lunglam tel Bawipa hnangam tel Bawipa dai tein kan um khawhnak ding caan na sin thla kan cam ṭhan. Tuzing caan Bawipa kan sap. Reverend Thong Lian sa Bawipa chung nu tang. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist thaizing Bawipa operation tuan. Nangmah nih damnak pe hna law Bawipa. Nangmah nih Bawipa ṭhawnnak pe hna law. An Khrihfabu hna hi Bawipa lawmte ka Bawipa ṭhangkon ding na na sinah thla ka cam piak hna. Oh amen hallelujah Bawipa Jesuh Khrist cu lawng si loin Dawdeng te Bawipa na fale vialte Bawipa kan chan chung Bawipa nangmah umpi kan. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist cu lawng si loin a ra laimi thong nih kum 20 le kum ruk le Bawipa kum sari cha Bawipa Bawipa kan lam thlam vialte na kut ah kan in chan. Nangmah nih Bawipa lam kan hruai ko tiah na sin thla kan cam. Thong nih le kum 20 le kum ruk ca i Bawipa na chuahlawmnak timhtuahtu kan cha chairman le Bawipa chungkhar hna zong nangmah nih Bawipa lam na hruai hna lai i Bawipa nangmah nih suruthar nan tlinter lai. A kal ah Bawipa zeihmanh donkhantu um loin caan ṭha caan sunglawi na kan sin khawhnak ding caan na sin thla kan cam ṭhan. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭhat ko seh. Hallelujah Bawipa na prophet Isaiah hmuk ram hang i Bawipa na chimmi bia kan zo sia Oh amen hallelujah Bawipa Jesuh Khrist Jerusalem cu Bawipa cu lungṭhawnnak pek awk Bawipa ka bia ka chim cang. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrist a teinak Bawipa mei bar cio a ceu bal a ceu hran tiang ka dai bal lai lo na ti bantukin Bawipa na fale kan caah zeitik hmanh ah Bawipa dai bal lo mi le zeitik hmanh ah Bawipa a tlai bal lomi Pathian a sinak zia kha Bawipa na fale mial nih Bawipa kan theih khawhnak ding tiang na sin thla kan cam. Ka mi hna thlacamnak le awk ah timhcia tein ka um ko. Hi kan ka um ko kan bawmh hna lai tiah ka ti hna. Bawipa ka sinah Bawipa thla an cam lo ti van. Maw Bawipa nangmah sinah nifatin dah Bawipa nunnak a pemi Bawipa nunnak a pemi nangmah duhnak kawlmi Bawipa nangmah na thluachuahnak Bawipa dongmi Bawipa na fale kan si khawhnak ding caan in sin thla kan cam ṭhan. Hallelujah. Kan i lawm tu Bawipa nih thangṭhat ko seh. Tuzing tu Bawipa na fale vialte kan chan chung vialte nangmah nih kan hmuhpi lo. A tang rihmi vialte kan chan zong na kut ah kan in chan ṭhan. Kan nunnak le kan chan kan zeizong vialte na kut ah chan ṭhan in. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih min thiang lawmnak in thla kan cam ka Pathian. Amen. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Far away the world in sin and error blinding, Till he appeared and the soul filled his world. A tale of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious dawn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine, oh, night, when Christ was born. Zeizong vialte a dai, Tho le a duhel chungah a dawmi ceunak a si. Dai tein a ti ko. Dai tein a ti ko. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine, oh, night, when Christ was born. Si ama ka bia cio si ama ka bia cio si Khrih kan Bawi. Bawi Khrih. Hello, hello. Ko ah thei ma? Ṭha taktak, ṭha taktak. Kan chan hram thawk in Bawipa sin kan hal bantukin press was press was siseh, khuan tumtu siseh, music tumtu si hna seh, piano tumtu si hna seh, Hruaitu si hna seh, cantlaitu si hna seh, solo satu si seh, Bawipa sin kan hal bantukin Bawipa nih thlua kan chuah i a bia kan halmi vialte tlam a tlin te caah kan Bawipa Jesuh min thang si ko seh. Ka lawm taktak. Hlei in caan an neitu vialte, chawpetu, solo satu, Thlacam a kan hruaitu, hla kan rempiaktu kan mino zapi cu lawmnak tampi kan nei. A hlei in tuchun Christmas ni ah kan fale kan mino hna cu lawmnak tampi kan nei. An hla zong a rem taktak. Music pakhat ah hla hum ruk sami cu anmah lawnglawng an si. An chim taktak Bawipa nih lam hruai chin ko hna seh. 2026 lei zong ah buat in Bawipa nih lam hruai chin ko hna seh. Ah, Kan caan pakhat te lo tan cang i pakhat te chim kan duhmi hna cu ca kan duhmi hna cu kumpi kum khat chung kan i hngalh Christmas kan Bawipa Jesuh Khrih chuah caan lawmhnak cu ani te ani te le a caan te khan na tuah si ahcun atu dih cang ko lai. Ani le a caan te khan na orh si ahcun na bawh peng ahcun atu tlawmpal ah a dih cang ko lai. Asinatein khua na ruat khua kan ruat khawh si ahcun aw kan Bawipa Jesuh Khrih chuah hlah aw nangmah le keimah aa hngalh ti lomi i hngalhter dingah le aa thei te lomi a thei ti lomi i theiter dingah le a mi a caw ciami khua hmuhter dingah le a bami a kal kho ti lomi kal kho dingah le Thazaang a delhmi thazaang pe dingah nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahmi si. Hallelujah. Hallelujah. Cucu na ruat bal maw? Na ruat bak maw? A sunglawi tukmi si. Bawipa nih lam kan hruai selaw 2026 kum voi Christmas tu bantuk hi ka phan kho lai ti na ruat maw? Na ruat maw? Minung kan si, khua cu na khang ko lai, khua na ruat ko lai. Atu bia in na chuah ma khan zeidah ka si lai ti na hngal lo. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih chua can lawmnak amah he i tong khawhnak caan ṭha nan caan nan hmuhmi le thazaang na nei ti lomi thazaang an pek khawhmi caan na neimi hi a sunglawi tuk lo maw? Khua na ruat maw? Nihin bia Christmas ka hngah tiin Bawipa chuah caan ka lawmh tiin nihin a ṭhumi vialte hi biakinn chungah kan ṭhu ko bu tein aw a lenglei khua a ruatmi tampi kan um ko lai. Na rian kong a ruatmi kan um ko lai. Ka sipuazi kong a ruatmi na um ko lai. Inn ka ka tin tikah zeidah ka tuah lai ti khua a ruatmi na um ko lai. Bawipa Jesuh chuah caan na lawmh ko na tein na ruat maw na tuat maw? U le no hna A ba in maw kan Bawipa Jesuh kan biak? A ba in maw kan Bawipa Jesuh kan thangṭhat? Na thinlung taktak in Bawipa he hngal taktak cang maw ṭha tein ruat hna usih. Kan sawm hna. Dam tein kan um si ahcun 2026 dam tein kan cu hi Khrihfabu nih hmaikun a kan timhpiakmi zong sunglawi tein phan khawhnak ding ca Bawipa sin thla cam hna usih. Sunglawi tuk. Sunglawi tuk. Tuchun ah thawngṭha chimtu nih kan pastor nih thawngṭha a chim lai ding hi a sau a tawi a ṭha ṭha lo ka si loin a chim duhmi hi ka Bawipa Jesuh bia hi zeitindah keimah na ka nungpi lai nihin a chuahmi ka Bawipa Jesuh bia hi ti hi khua ruat hna usih ti kha chairman in ronnak ka chim kan duhmi hna si. Sia cu kan zapi tein dir hna sui law thawngṭha chimtu Jesuh min som cang hna usih. Kum 2025 kan khamhtu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih a chuah ni camtuah zong dam le lawm te a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih min thiang thangṭha ko seh. Ah, atu ne hika zawn ah a rak chuak khomi si u. Mah cun hika zawn ah a rak chuak kho lomi rian ruangah business ruangah phunphun ruangin state dang ah a ummi kan unau si u. Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih daihnak, lawmnak, hnangamnak he lam in hruai ko hna seh timi kha a vun chim hmasa ka duhmi si. Mah cu kan dihlak kan ṭhut hlan ah hika zawn ah Baibal a kan thimpiakmi nawlngeih thluachuahnak timi hi kan dihlak in kan ṭhut hlan ah kan vun rel tuah hna lai. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngei i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih thluachuah an pek piak ko seh. Kan dihlak kan ṭhu ṭhan hna lai. Le a dangdang kan kal hlan ah lawmnak a tawite vun chim ta ka vun duh ve ko. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga Christmas a kan dawnpiaktu Pu Peng Hu PCC le nan innchungkhar dihlak nan cungah kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Mah cun atu ni ah vei chungkhar lei in sawmmi a kan telpi khomi a lenglei ka ti lai cu te kanmah Khrihfabu si lem loin a kan telpi mi nan dihlak cung zong lunglawmhnak tampi kan nei. Kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Mah cu nika zawn ah kan far le te a dangdang ah va neimi kan far le te zong kan in hmuh hna kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Khual business in state dang ah ummi hna zong rak ra khomi kan chung le kan far le kan hawi le kan in hmuh hna kan i lawm kan i lawm tuk. Bawipa kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha vun chim ka vun duh tami a si le ngakchia he kan si caah khan caan saupi ka vun la lim ti lai lo i Bible lei ah kan vun kal colh ko lai. Hika zawn ah Bawipa nan Pathian aw kha ngai ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun tiah Moses nih Israel miphun vialte hna kha Izipt ram a rak hruai hna le kamhmi ram an luh lai ah amah Israel mi he an i ṭhen lai ah anih cu kamhmi ram kha co lo ding a si caah khan kamhmi ram an luh lai ah hi Israel mi hna sinah bia a cah tami hna a si. Hi bia a cahmi hna hi nihin ah pumpak pakhat cio caah a si. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih a ti. Keimah nih ka duh ka dawt tukmi ka fapa caah Pathian aw ka ngaihpiak chih thiam lo. Amah tein aa ngaih a hau. Pumpak caah a si. Phunglam kan pekmi hna kha nan zulh ahcun ka fapa, ka nupi, ka nu, ka pa, ka u, ka nau caah keimah nih ka zulhpiak thiam chih hna lo. Pumpak in cahmi si ti kha a pakhatnak kan lung chungah um ding in chim ka duhmi si. A pahnihnak ah pumpak lawng hlah chungkhar rong ca zongah a huap chih. Chungkhar ah hruaitu a simi nu le pa nih hihi Pathian aw kha kan ngei i kan fanu kan fapa hna zong kha an ngeih khawhnak ding lam caah kan hruai hna i kan chimhhrin ve hna i an ca kan ngeihpiak khawh lo hna caah an ngaihthiam ding in lam kan ṭhithruai hna, lam kan hmuhsak hna i Bawipa a phunglam kan chimh hna kha chungkhar ca zongah a huapmi a si. Chungkhar ca zong lawng hlah, kan community ca pi ah, kan Khrihfabu ca, kan ram ca pi zongah a huatmi a si. Hika zawn ah atu kha Deuteronomy a ngan 28 a si. A peh chih rihmi ka vun chim rih, ka vun rel rih tuah hman lai. Zohhmanh, nihin ah nannih hmaiah nunnak le ṭhatnak, thihnak le vanchiatnak kha ka chiah, a ti. A ṭhami he ṭha lomi he thihnak he nunnak he nan hmaiah kan chiahpiak cang hna, kan chimh cang hna. Nihin ah kan pekmi hna Bawipa nan Pathian i a nawlbia cu Bawipa nan Pathian kha dawtnak in le a lam zulhnak in le a nawlbia le a phungbia le a phunglam hna kha zulhnak in nan ngei ahcun nan nung lai, tiah a ti. Mah zong hi pumpak bak si. Kan i thim dingmi lam a si. Israel mi hna kha hika zawn ah hin nunnak, thihnak, thluachuahnak, ṭhatnak, vanchiatnak, ṭhatlonak nan hmai ah ṭha tein kan phahpiak cang hna hi mu, kan chimh cang hna hi Bawipa a phunglam a nawlbia zeizong vialte kan chimh cang hna hi. Nanain nanmah pumpak in siseh, nan innchungkhar in siseh, nan community in siseh, nan Khrihfabu in siseh, Bawipa Pathian kha dawtnak le Bawipa Pathian kha dawtnak in a phunglam, a nawlbia, a phungbia vialte zulh ding in nan i thim sisi ahcun nan nung lai ti kha a pehchihmi a si. Deuteronomy a ngan 30 a hme 15 16 si. Atu ni ah Jesuh nih zeitindah a ti? Cucaah cun zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha ruat hmasa u law, silole kawl hmasa u law ti kha Jesuh zong nih a zultu vialte kha a cahmi hna a si. Nangmah duhnak, keimah duhnak, nangmah na ruahnak, keimah ruahnak si loin Pathian a pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha kawl ding in Jesuh Khrih nih a zultu vialte hna kha a cahmi hna a si. Jesuh Khrih nih sullam hmuhsak dingah atu ni ah hin nangmah le keimah ca Jesuh Khrih a ratmi a si. Hallelujah! Jesuh Khrih a ra, zei ruang dah a rat? Lam hmuhsak dingah a ra. Cu lam cu zeidah a si? Tunai kan nu nih a chimmi vawlei thluachuah, van thluachuah. Vawlei ah thluachuah kan hmuh lawng si loin zungzal nunnak vanram phanh ding tiang in lam hmuhsak awkah a ra timi kha atu ni ah ka chim duhmi si. Cu a kan hmuhsakmi cu a nawl kan ngei i kan zulh a si si ahcun van thluachuah vawlei thluachuah Bawipa nih a kan pek hrimhrim lai timi kha atu ni tawi tein kan i ruah te lai dingmi cu a si. Le a dang Bible cacang ka vun thimmi hi ka zawn ah kan tarlim ti lai lo i kan kal pah tu in ka vun rel thluahmah lai i Jesuh Khrih nih amah hmurka chuak hrimhrim in a kan timi a kan chimhmi cu Hihi a si. Matthai a ngan pahra a hme 34 30 in pakua kan rel tikah hitihin a ti. Vawlei cungah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah u a ti. Khuaruahhar ngai si. Ziah Bawipa cu daihnak bawi, daihnak bawi tiah pei kan ti cu. Nain a Jesuh Khrih amah hmurka hrimhrim in a kan chimhmi cu dai ruat hlah u a ti. Daihnak tlunter awkah ka ra lo. Confirm a tuah rih. Vainam tlunter awkah ka ra a ti. Isaiah a ngan pakua a hme paruk kan theih tukmi kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian zungzal a hmunmi pa daihnak bawi a si lai. Daihnak bawi a si lai. A rak chuakmi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih cu daihnak bawi a si lai tiah a chuah hlan kan pi in khan rak chim cia a si na nain Jesuh Khrih nih nan caah daihnak tlunter awkah a ka ra lo tiah a ti. Daihnak tlunter awkah ka ra lo. Namte tlunter awkah, nam tlunter awkah ka ra tiah kan ti. Luk a ngan pahnih a hme 14 ah vanmi hna sinah vanmi nih tuukhal hna sinah an lang le khamtu Jesuh a chuah lai nak ding a chuahnak kong kha an chim tikah an i lawm tuk i hla an sa le a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak hi vawlei ah hin remnak silole daihnak peace um ko seh tiah hla an sa. Jesuh Khrih nih daihnak tlunter awkah ka ra lo tiah a ti. Zeidah a ti duhnak a si kun? Daihnak tlunter awkah a rat lo hi lungfian ahcun khuaruahhar a si. Rak ṭhat tukmi. A tampi ka chim ti lai lo. Daihnak timi hi ram khat le ram khat an i do i daihnak ser tikah khan biaceih an hau. Hika zawn ah Luke ka vun rel ta hmanh lai. Luke a ngan 12 a hme 33 ah zapi lakah mipa pakhat nih a hun thawh i, Saya, ka pa nih a ka rohmi thilri kha a ka cheuh ve nak lai ka unaupa kha ka chimhpiak tuah, tiah a ti. Jesuh nih cun a vun leh i, Mipa, aho nih dah nan pahnih karlak i biathlektu ding le roṭhentu ding ah nawl a ka pek, tiah a ti. Pakhat le pakhat kan buaibanak, pakhat le pakhat kan i rem lonak ah khan bia thlektu ding ah ka ra lo ti kha Jesuh nih a chim duhmi a si. Jesuh a ratmi hi biathlektu, biaceihtu si ding ah a rak ra lo. Biaceihtu, biathlektu si ding ah rak ra sehlaw Herod siangpahrang pa kha a thaw in a chem hlo lai i zeihmanh tuah a hau hnga lo. Amah a thei a hngal ve rih lomi in nannih kannih zong hi zumhnak ding caah a khuai i opportunity kan neih ti lai lo i hell mei ah a kal ding kan si ko hnga. Cucaah cun Jesuh nih nan daihnak pek dingah biathlektu nan lakah biaceih ding daihnak petu dingah si loin khi biaceih te tikah biathleh caan a phak te tikah khan biaceihnak ah cuaithlainak ah kan tling khawh ve nakhnga ding caah nangmah keimah lam hmuhsak i khamh kan si nakhnga ding ca tu ah a rak rat deuhmi tu kha a si. Hallelujah. Mah ti kan ti ruangah daihnak pek ding, daihnak tlunter awkah ka ra lo a ti ruangah khan Jesuh nih buainak hi thazaang a pek rua maw tiah ruah sual a foi te a si lo. Buainak thazaang a pek si lo. Amah zong cu daihnak bawi a si kun lo maw? A si ko. Daihnak bawi a si. Daihnak kha a kan chimhmi si. Daihnak lam kha a kan hmuhsakmi si. Mathai chung kan zoh si ahcun mi kar, Mathai ngan panga chungah mi le mi kar ah remnak, daihnak a sertu cu ser remnak, daihnak ser ding in a kan cawnpiakmi zong a si. Nain hi vawlei kan um ah hin, vawlei kan nun chungah hin piattana conflict a um peng rih lai. Mah a um tik tu ah khan nangmah duhnak, keimah duhnak, amah duhnak, annih duhnak timi si loin Pathian duhnak ning in kan kal khawhnak hnga ding caah lam hmuhsaktu ah a rak rami a si. Cu Pathian duhnak tuah kha a pennak kha kan kawl hmasa a si a si ahcun a nawl a ngaimi kan si lai. A phunglam a zulmi kan si lai i cuti kan si si ahcun vawlei thluachuahnak lawng si loin van thluachuahnak tiang nunnak tiang kha kan co lai ti kha Jesuh nih atuni i a rak kan chuah a rak kan chuahpimi hi a si. Biaceih ding le kan karlak ah biathlek ding a si lo hi nangmah le keimah khamh kan hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian sinah a naih ko na nain hramhram in Pathian sinah cuh loin i lak loin Sal sinah minung sinah kha a rak lak le nangmah le keimah luat khawhnak hnga ding caah khamh khawhnak hnga ding caah vailamtah tiang kha a nunnak pek in nawl a ngai a ti. Cu a nawl a ngaihmi cu Pathian kha a si. Pathian a nawl kha a ngaihmi a si. A hnu zul ve ding in sawmmi, kawhmi kan si hna. Cucaah cun zeidang zeidang nakin Pathian a pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha ruah hmasa peng kha kan nunnak ah a biapi a biapi tukmi si timi kha ka vun chim duh. A vun chim rihmi cu nan karlak ah namte tlunter awkah ka ra a ti. Khuaruahhar a si awh. Namte tlunter awkah ka ra. Ka ratnak chan cu a ti a peh rihmi cu fale hna le pale hna dohter awk, fanu hna le fapale te hna dohter awkah a si. Khuaruahhar ngai si. Nan ral ṭhalo bik hna cu nanmah innchungkhar chungmi lila an si lai. Nan chungkhar mi lila kha an si lai. Ahohmanh nih a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awkah aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awkah aa tlak lo. Ahohmanh a vailamtahnak kha aa put i ka hnu in a ka zul lomi cu ka mi si awkah aa tlak lo. Ahohmanh a nunnak hmuhnak a duh ahohmanh a nunnak hmuh humhak a duhmi nih cun sorry si a nunnak humhak a duhmi nih cun a nunnak cu a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak cu a hmuh lai. Pumpak in challenge a kan tuahmi si. Chungkhar ah challenge a kan tuahmi si. Nan karlak ah daihnak si loin naam tlunter dingah ka ra a ti. Cu naam cu tlawmpal vun chim rih ka duh ko. Hebrew a ngan pali a hme 12 kan rel tikah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hliang lakin a cheu khawh. Nunnak kan pumsa le thlarau kha hleng lakin an karlak in a cheu khawh hna i a ti. Kan ruh kan kan hliah le kan thlik zong kha karlak ah an i tonnak zong kha a cheu kho e. Minung, minung lungthin duhnak ruahnak vialte kha a hngalh dih e a ti. Cu a hngal dih tu cu vainam kap hnihnak a har deuhmi vainam Pathian bia kha a si. Paul nih Efesa mi hna sinah hei caan chia cang hi Pathian Pathian ralthuam kha tling tein i thuam u mu tiah bia a cah hna le hika zawn ah a ngan paruk a hme hlei siriah timi cun cun luchin caah khamhnak kha i chin u law thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u a ti. Pathian bia caah vainam kha i lak u. Atuni ah a kan chimmi hi vainam tlunter awk a timi hi a bia a si ko lo maw ti kha ka chim duhmi a si. Zohhmanh Prophet Ezekiel sinah Hey nelrawn ah va kal tuah nelrawn ah a thlah le zoh tuah hna mah nelrawn kha a ti. Ruhro lawng tein an khat dih. Kha ruhro hna sinah khan nawl pe kan ti a ti. Pathian nih Prophet Ezekiel hmang in cu ruhro hna sinah cun nawl a pek le nawl a pek bak in khan thli a hrang le thli a vun hrang in khan ruhro rel cawk lomi a car dih cangmi a zeihmanh um ti lomi hna chungah khan thisen a vun um le thlik a vun um le a pakhat hnu pakhat a vun i peh tonh le Hallelujah. Ruhro hna cu an dir le an tho. Cucu zeidah a si? Pathian bia a si. Cu Pathian bia cu zeidah a si? Kan nunnak, kan thlarau le kan taksa nunnak a ṭhen khotu vainam kam hnihnak har deuhmi vainam a si. Hallelujah. Cu Pathian bia hi kan sinah a kan pek i cu lio chan i Jew mi hna karlak ahcun Judah mi Jew mi biaknak aa tlaihmi hna chungah caah cun aw Jesuh Khrih zulh kha a fawi te lo aw a rak fawi te lo. Atu ni nangmah le kan nih kan keimah kan ca zong ah hin mu taksa duhnak vawlei duhnak vawlei partlanhnak kaltak hi a fawi hrimhrim lo hi. Hi Pathian thlarau a bia a thaw chuah hnawhmi a bia kan zoh ceuceu, kan i tlaih ceuceu, kan zulh ceuceu seh te dah lo cun vawlei kan pumsa duhnak le thlarau duhnak hi kanmah pumpak sining in cun cheu thenh cheu khawh bauh khawh a fawi lo hi aw. Jesuh a rat hi nangmah na piatana vialte kha um phuah tiin phisin dih dingah na nunnak ah daihnak um seh tiah phuah um phuah na nunnak ah daihnak um seh ti ding in a ratmi si lo. Kan nun nifatin kan nun ah harnak kan tong ko lai, ngaihchiatnak kan tong ko lai. A caan caan ah a cho a cungah kan ummi bantuk kan um lai. A caan caan ah a tang ah khi tangpi ah a tlami zong kan um ko lai. A caan caan ah khoika hme kan um tiah theih loin her duahmah zong in kan um caan um ko lai. Mah tikah khan Bawipa nih nan karlak nan caah vainam tlunter awkah ka ra a ti le cu vainam cu hi Pathian bia hi a si le mah lio caan ah khan Pathian bia i tei in Pathian sinah kal than in amah sinah pan in amah sinah kan fuh a si si ahcun ti kha a kan chim duhmi a si deuh. Cucaah cun Jesuh a rak rat hi fanu fapa ka hna karlak ah i do i rem lonak ngaingai nu le fanu le fapa le nu le pa karlak i dohnak ngaingai kha a chim duhmi si loin nifatin nan vailam tung hi nanmah pumpak in nan i phorh a hau hi aw ti kha a kan chim duh deuhmi a si. Fanu hna, fapa hna, nu le pa hna, vailam kanmah le kan innchungkhar cio ning cio in piatana buaibainak harnak a um ko lai. Na nain khatik zongah khan hi vainam a bia a bia thiang hin i tlai in zumhnak ah a ṭhawng ngai in kan kal ko a si si ahcun cucu pei atu nih kan tlangtar cu a si cu. Nawlngeih thluachuah. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i a ti. Nan har lio caan zongah, nan i nuamh lo lio caan zongah, nan i nuamh caan zongah Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i a nawlbia hna a nawlbia vialte kha nan zul ko a si si ahcun a ti. Nan zul a si si ahcun miphun vialte hna cungpi ah kan chiah hna lai tiah a ti. A si, nan hmai ah a thim ding pahnih a um. Nunnak le thihnak lam a si. Nan hmai ah fiang tein Moses nih Israel mi nan hmai ah kan chiah piak cang hna. Nan duhmi i thim khawh si. Moses nih hramhram in khatalei i thim tian an hramhram in a ti kho hna lo. Pumpak in i thim ding si. Chungkhar in i thim ding kan si. Kan community in i thim ding kan nei. Zeidah kan i thim lai? Pathian a bia le amah a nawlbia le a phungbia le a cawnpiaknak zeizong vialte kan i thim a si si ahcun nan nung lai a ti. Jesuh zong nih cucu nan vailamtah nan i put i nangmah le nangmah na fanu na fapa nakin na ka dawt deuh i na vailamtah naa put ko a si si ahcun ka min ruangah Thi hmanh sehlaw a ti. Ka min ruangah nan thi lai lo a ti lo. Ka min ruangah thihnak tiang hmanh tuar ko hmanh u law nun an nung lai a ti. Vawlei kan pumsa hi thi ko hmanh sehlaw kan thlarau zungzal vanram nunnak kha nan co lai ti kha a kan chim duhmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun daihnak phur ding ka ra lo hi vainam phur ding ka ra hi a timi hi Bawipa nih thimnak a kan pek ko lo maw? Pumpak in thimnak a kan pekmi a si. Zeidah naa thim lai? Zeidah kaa thim lai? Bawipa i thim ko hna usih. A nawlbia a cawnpiaknak zeizong vialte hi bia chungah hin si. Na ruahnak ka ruahnak a si lai lo. Mi tampi an duh deuhnak le mi tlawm deuh an duh deuhnak zong si lai lo. Hi bia chungah a si lai. Hi bia ning kan kal a si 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 ahcun hi vawlei cung lawngah si loin vanram tiangah thluachuahnak kan hmu lai ti kha a kan chim duhmi a si. Caan tampi cu Caan tampi cu Pathian nawlbia kan ngeihnak hi midang an ngeih lo langhternak caah kan hman caan tampi um tawn. Pathian a aw kan ngeih kan theihmi hi amah Pathian he kan i pehtlaihnak a feh chinchinnak le a ngan chinchinnak nak sa in a thei lomi hna an theih lonak sawh ding caah si ṭheo tawn. Poi ngai. Samuel pakhatnak ngan pakhat kan rel tikah Elkanah nih nupi pahnih a neih hna. Peninnah le Hannah ti an si. Bible thiam cheukhat nih cun Hannah hi ṭhi hmasa selaw a dawh an ti. Ziah cun Hannah lungrethei in a um i fa neih khawh loin a um lio ah khan a timi cu Hannah zeiruang hme na ngeih a chiat? Keimah hi fapa pahra nakin kan dawtnak hi a ngan deuh lo maw? Na ca a za lo maw? Kan dawtnak hi a ngan tuk ko lo maw? Ti kha a ti caah khan Hannah hi a nupi siseh law fa a neih khawh lo ruangah Peninnah hi ṭhi selaw a dawh ti si. A si le si lo ka thei lo. Cuticun Peninnah cu tu cu fa a neih le Pathian biak awkah Pathian raithawi awkah kum khat voi khat Pathian rai an thawi ah khan Peninnah nih cun a thluachuahnak fa a neih khawhnak kha fa a nei kho ve lomi Hannah a zawmhtaihnak ah a cang. Thluachuah a hmuhnak kha hika zawn ah thluachuah a hmu ve lomi Hannah a lungfahtertu ah a cang. Pathian biaknak hlah maw, raithawinak hlah maw kan kal tiah a ti lio ah Hannah cu a caah a hma cungah cite phulchi bantuk ah a caah a cang lengmang. Cu tikah cun ngaihchiat in a ṭap i mitthli he aa ciah tawn. Mah lio ah khan a vapa Elkanah zong nih cun ziah fapa pahra nakin keimah hi kan dawtnak hi a sung deuh lo maw? Kan dawt tuk ko pei. Zei ruang dah na ngaih a chiat? A ti zong ah a tuar lengmang mi a in lengmang mi a fah tikah a celh ti lo i Bawipa sinah a va kal i thla a va cam. Thla a cam tik zongah khan keimah sining law ka ti. Hika zawn ah Peninnah fa ka neih khawh lo ruangah a ka zawmhtaihtu mah nu nakin Bawipa fa tam deuh ka pe. Na um taktak si si ahcun ka fa zong hi amah nakin dawh deuh ka pe. Ka thlacamnak hi hika zawn i a ka ti tawntu lehrul chamnak phun in thlacam a foi te aw. Ka cam kho men. Atu ka lungthin ning si a si ahcun. Na nain Hannah cu a si lo. Bawipa fapa ka pe. Fapa na ka pek si si ahcun hi na ka pekmi fapa hi nangmah ca hrimhrim ah ka pek ṭhan lai a ti. Amah ca a si lo. A temhinnak, an nehsawhnak, an lamhchihnak, zei kan lehrul chamnak ca dingah Bawipa sinah a kal lo. A lungfak ko minung sinak in a ngaih a chia, a mitthli a tla. Rawl hna ei kho lo. A tuarnak vialte kha mi lehrul chamnak silon Bawipa sin a kal tikah Bawipa nangmah sunparnak ca siseh ti kha aa thimmi a si. Nifatin thim ding in kawhmi kan si. Zeidah naa thim lai? Na hmai ah chiatnak, ṭhatnak ka chiah, thluachuahnak, chiatnak kan chiahpiak hna. Na hmai ah nunnak le thihnak kan chiahpiak hna. Bawipa a nawlbia, Pathian a nawlbia, Pathian a lam, Pathian a phungbia, Pathian a phunglam vialte kha nan zulh ko si si ahcun mah zulh zong kha ṭawunci tabaw a in zulh si loin amah Pathian dawtnak taktak he nan zulh a si si ahcun nan nung lai tiah a ti. Vailamtah kan i put tik zongah khan aw put sawsawh men si loin amah Pathian duhnak taktak in kan i put i kan zulh a si si ahcun hi vawlei cungah thi hmanh u silaw zungzal nunnak kan co ko lai. Gym an tuah le gym ahcun midam lo he midam he mithau he a fitmi he papuar he puar lo he kan dihlak in gym ah dam a duhmi nih pumrua ṭhat deuh a duhmi nih a fit deuh a duhmi nih gym ah kal a si i gym ah exercise va tuah a si. Cucu vawlei cung a si. Khrihfa zumtu hna hi caan tampi cu a paw a puar deuhmi, a thau deuhmi, kanmah a kan lo lomi pawl kha innka kaupi kan on khawh lo caan hna tampi tampi um. Hawidawt hna, 2025 Christmas khamhtu Messiah a rak chuahnak ah hin minung kan duhnak kan ruahnak si loin minung kan phunglam vawleicung phunglam si loin amah pekmi a bia le a nawlbia le a phunglam le a nunphung vialte kha a hmasat ah ruat in a hmasat ah kawl in kan kal a si si ahcun vawlei thluachuah van thluachuah kan co hrimhrim lai. Jesuh Khrih a rat cu kan bia ceih awkah kan bia thleh awkah a si lo pei. Khamh kan co khawhnak hnga ding ca tu ah lam a kan hmuhsakmi pei a si cu. Kan kan cawnpiakmi hna hi philh lai u cih, va philh hrimhrim hlah u. Ka rat ṭhan hlan tiang kan cawnpiaknak hi ṭha tein rak i cinkeng u ti. Nan i cinken khawh lo sual ah, nan philh pingpang sual ah an bawmhtu hna ding caah thlarau kan thlahpiak hna lai a ti. Cu thlarau a thlahpiak hna i cu thlarau nih cun Pathian nawlbia an ruahnak si lo aw, Pathian nawlbia ngeih khawhnak dingah lam a hmuhsak hna i a chimhhrim hna i a umpi hna pei. Jesuh nih Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak kha hrawh dingah ka ra lo tiah a ti. Caan tampi cu nawlbia hi zeihmanh kan i saing ti lo tiah kan ti tawn, a palh ka ti lo. Nawlbia hi Paul hrimhrim zong nih khamhnak caah vanram kan luhnak hnga ding caah nawlbia zulh kha a biapi a si ti lo ti kha Paul zong nih a chimmi a si. Khrihfa kip zong nih kan zumhmi a si. Nanain Pathian bia nawlbia hi aw Pathian a duhnak a kan chimtu a si cu. Pathian a duhnak lam kan kalnak hnga ding caah khan lam hmuhsaktu a si cu. Khamhnak a kan phanhter lo hmanh ah khamhnak lam a kan hmuhsaktu si. A biapi, a biapi tukmi a si. Hallelujah. Cuticun vanram a kai hlan ah thlarau kanmah bawmhtu ah nanmah bawmhtu ah tiah a ti i a chiah ta hna i a bawmhtu a ra te lai tiah bia a cah takmi hna a si. Cu thlarau nih cun hi Pathian bia ah hin a kan hruai ṭhan a hau. Hi Pathian bia chungah hin a kan luhpi ṭhan a hau. A khat zongah, a thlum zongah, a har zongah, zeiti paoh a si ah hi Pathian bia ah hin a kan kalpi hau. Hi Pathian bia lawnglawng nih hin kam hnih harnak vainamnak in a har deuhmi bantukin kan pumsa sinak le kan thlarau sinak a kan ṭhen khawh lai i kan nunnak kan hliah le kan thlik tiang kha a kan ṭhenpiak khotu hi Pathian bia hi a si. Hi Pathian bia hin kan lu a hau. A donghnak bia chim ka duhmi cu hika zawn i UPC pawl nan lam kan lam tawnmi hi Vai hitin chim ka duh. Prophet Joel hmang in Pathian nih bia a chim le ni donghnak ni ah cun a ti. Ka toih lai e tiah a ti. Ka vun chikkhat te. Amah exact quote kha chim ka duh caah khan. Joel a ngan pahnih a hme 28. Cun cu hnuah cun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai i nan fapa hna le nan fanu hna nih ka bia kha an chim lai. Nan tar hna nih mang an manh lai i nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai. Khi ni ah cun salpa hna le salnu hna hmanh kha ka thlarau ka toih hna lai, tiah Profet Joel hmang in Pathian nih bia a rak phuan le hika zawn ah lamkaltu ah Pentecost ni ah khan Peter le a zultu hna Peter le zultu dang vialte hna kha midang pi mi tampi nih an kulh hna le ziahmah na hi zuma an ri ziahmah tin an can tiah an ti tik an ti lio ah khan Peter nih a timi hna cu atu a cangmi hi a ti. Midang nih zu rit ah an ruahmi hna kha midang nih phunglam loin zei kan ti lai khuaruahhar in an ummi an hmuh tik hna ah khan hika zawn i a cang liomi hi khika lio khika hi a chimmi kha a si tiah a ti. Chim duhmi cu Prophet Joel vei biachimmi kha a quote ṭhan le mi kip cungah Pathian nih ka thlarau ka toih lai a timi cu mah hihi a si. Pathian thlarau a comi hna cu hitihin kan si ti kha Peter nih a chimmi a si. Cucaah Pathian a nawlbia, a phunglam, a phungbia dawtnak taktak he kan zulh khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih hrimhrim nih thlarau bawmhtu thlarau kan thlahpiak hna lai a ti. Cu thlarau a comi hna cu hitihin kan si ko hi ti kha ka chim duhmi a si. Thlarau kan co maw, thlarau kan nei maw? Kan nei a si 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 ahcun cu thlarau nih cun hi a bia a kan kalpi ṭhan lai, a kan kirpi ṭhan lai i hi a bia ning in nifatin nun khawh ding in kan nun ding kha Moses nih Israel mi hna chungah cungah pumpak in siseh, chungkhar in siseh, an community pi, an khua, an ram, an miphun ning pi in challenge a tuah hna bantuk in atuni ah kannih zong hi challenge kan si hi timi kha atuni ah a tawi te kan num kan vun i ruah khomi si selaw kan i kan chim kan i ruah khawhmi cungah kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih kan dihlak ca thar thluachuahnak an pek piak ko seh. Masun kan dihlak kan dir lai i keimah nih a donghnak thla ka cam lai i ka cam dih in Reverend vei nih Ceu Hlei nih rawl einak thla cam lai ma din khan vei vei kha zei su laksawng i thlennak kha ka vun tuah te ko lai. Keimah nih thla ka vun cam lo ta ko lai. Mawi man hau sih. Bawipa kan i lawm atukum kum thong ni le kum 20 kum nga na chuah cam tuah zong Bawipa damlo lawm te na kan phakter na min kan in thangthat kan i lawm. Hika zawn ah chungkhat dawtmi chungkhat suah rualchan vialte hna le hawikom dawt vialte hna he Bawipa nangmah thangthat ti khawhnak kan neih hnu ah na bia ruah khawhnak zong tamtling tein kan nei i kan pum a hram thong in line dongh tiang zong na kan umpi caah na min kan in thangthat kan i lawm. Atu bantuk in kum thong hnih le kum 26 na chuah cam tuah zong Bawipa dam le lawm tein kan phan khawhnak tiang in lam kan hruai kan umpi ko tiah kan caan kan zeizong vialte na kut cungah chan khamtu Jesuh Khrih na min ah lunglawm thla kan cam kan Pathian nung. Amen. Kan biakmi kan Pathian Jesuh nih thluachuah nang pe ko hna seh. Reverend Ceu Hlei kha rawl ei thlacam ding ka vun sawm chih lai. Ya, ti si le an man hau si. Hallelujah, hallelujah, ka Pathian Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Upatnak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa, na fal vialte vawlei cungah van i khamtu dingin na ra rat tikah maw ka Pathian, a dingmi vialte ca si loin le a sualmi vialte ca zongah si loin a sual i aa ngaihchihmi vialte caah na rat hi Bawipa nangmah kaa hrimhrim in na kan cawnpiakmi kan theih tikah na cungah kan lung a lawm. Bawipa Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Sual aa ngaihchihmi vialte kan zalonnak ni a si. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Maw ka Pathian, pengpeng le chungkhar hna nih nangmah sin in an hmuhmi na thluachuah na hrawmmi hna Ngaka hin aa pummi vialte hna kan caah ti le rawl an kan serpiak. Kan zate lungtho tein ei kan i tim cang. Bawipa, nangmah tu nih na kut chungin kan hmuhmi a si bantukin Bawipa, nangmah lila nih kan dumpi ṭhan law. Bawipa, kan taksa caah le kan thlarau caah nangmah nih a ṭha na ti nih in kan hmangpiak ko tiah Khamtu Jesuh Khrih nih min thiang lunglawmhnak he tla kan cam kan Pathian.